דיין voice איז א sound healing instrument. So דו זאגסט אז בשעת איך רעד יעצט היילט עס מיך? קענסט אביסל זיין present אין די מאמענט? Just like און ס'דא גראדע therapy וואס איז phenomenal. דיין גאנצע sound healing איז based אויף א חסידות פערספעקטיוו. ס'איז זייער painful פאר אסאך מענטשן צו זיך אראפזעצן צו א חסידישע ספר. I'm not going anywhere, we're gonna sing the song for hours. ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס זיצן אין healing און דארטן זיצן זיי. זיין גאנצע life ווערט צעשאסן אין front פון אים. מיין גאנצע לעבן האט זיך transformed נאך וואס איך האב געטון די Possible You. ס'איז group sessions אדער ס'איז individual sessions? די עכטע goal וואס ס'דארף זיין ווען מען טוט די זאכן איז צו קענען אנקומען נענטער צו די אייבערשטער. משה דו געדענקסט אונז האבן געהאט אפאר וואכן צוריק נפתלי משה אויפן פאדקעסט, נפתלי משה שניצלער? יא. און איינע פון די topics איז געווען וועגן sound healing. יא יא יא, מיט די vibrations מיט די זאכן יא. גאנצע זאך. So היינט האבן אונז געברענגט איינער וואס הייסט חיים הערש פרידמאן, איינער וואס איז אריינגעטאנט אביסל אין sound healing, און because די עולם האט אנגעהויבן יו נאו רעדן וועגן דעם, ווילן מער פארשטיין, זיי האבן מיך געפרעגט questions, און איך ווייס נישט צו סאך about די topic, און כ'בין פונקט אזוי געווארן נייגעריג about it, האב איך געברענגט איינער וואס טוט דאס, כ'מיין ער איז די איינציגסטע חסידישע איד וואס טוט עס. דאס איז וואס איך ווייס. איך ווייס ס'איז דא א חסידישע ווייבל אין וויליאמסבורג וואס טוט sound healing פאר פרויען. That's it. That's it וואס איך ווייס. איך ווייס פון נאך אנדערע וואס טוען sound healing but נישט אין די חסידישע וועלט און זיי רעדן נישט קיין אידיש. So חוץ פון דעם by the way איז ער א coach ביי די Possible You program פון וויאזוי הייסט ער? ר' יום טוב גלעזער. ר' יום טוב גלעזער יא. So let's dive into it but פאר מ'גייט אריין גיימער זעהן די sponsors ווייל זיי זענען די וואס support ן די episode און מאכן אונז זאלן קענען אנגיין, so דא האסטו די prime time ads. Companies וואס מאכן bank loans נעמען געלט ווען דו ווערסט approved, אבער וואס אויב זיי האבן דיך געזאגט אז דו גייסט באקומען א גרויסע number און דו האסט דיך גערעכנט אויף עס און למעשה ווערסטו נישט approved? דא קומט אריין Fundy. זיי גרייטן דיך צו דיין file אז אלעס זאל זיין אינגאנצן צוגעגרייט אז ווען זיי זאגן דיך א number וויפיל דו גייסט באקומען, גייסטו באמת ווערן approved פאר יענע number. און אפילו אויב דו מיינסט אז דיין corporation מאכט נישט גענוג net profit צו ווערן approved פאר א loan אדער line of credit קען דיך Fundy נאך אלץ ארויסהעלפן וויפיל ס'איז שייך obviously אז זאלסט יא קענען באקומען funding פאר דיין קאמפאני. רוף אריין Fundy אויף eight four five seven nine three eight six three four אדער mention מיין friend חיים בראך אז דו קומסט פון Latest Talks און ער גייט דיך געבן personal customer service. רוף אריין חיים אויף eight four five four nine two nine three seven five אדער אימעיל אים אויף chaim dot b at fundypros dot com. Lerner לעכט איז די שענסטע לעכט פאר יעדע אידישע שבת טיש. ביסט busy יעדע מוצאי שבת אפקראצן א wax פון דיין לייכט אינעם טישטוך? Lerner האט אריינגעלייגט יארן research אין די שבת לעכט product אז עס זאל נישט טראפן און זאל האבן א beautiful פלאם. Lerner איז שוין יארן אין די line פאר צושטעלן די העכסטע quality לעכט און לייגן אריין נאר די בעסטע materials. ווען מען קויפט א Lerner product ווייסט מען אז מען באקומט נאר די בעסטע. די שבת לעכט איז available אין אפאר sizes, דריי, פיר, פינף אדער זעקס שעה. גיי קויף די Lerner שבת לעכט, available אין אלע היימישע אידישע געשעפטן איבער ניו יארק און ניו דזשערסי, און אויב דו זעסט עס נישט, בעט פאר עס. קודם כל ווער איז חיים הערש פרידמאן? יו נאו, מענטשן האבן probably קיינמאל נישט געהערט פון דיך, און דו גייסט probably זיין געסטאפט ביי אסאך מענטשן אין די future, so. Good luck with that. חיים הערש פרידמאן איז א חלק אלוקי ממעל. Same. יא. יא. וואס דו הייסט אויך חיים הערש פרידמאן? ניין, משה מילסטין איז אויך א חלק אלוקי ממעל. You got almost got there. So איך בין אויפגעוואקסן אין וויליאמסבורג. בין אויפגעוואקסן אין סאטמאר, געגאנגען אין סאטמאר חדר, דער סאטמאר ישיבה. The basics. חתונה געהאט, חתונה געהאט קיין מאנרא. Okay. איך בין דורך אסאך challenges אין מיין לעבן, קענסט עס אנרופן trauma, קענסט עס אנרופן however דו ווילסט, but אין מיין childhood און obviously זייער אסאך פון די זאכן האט אריינגעפירט אין adulthood און adult life. ווייסט ווען מ'האט חתונה אסאך מאל מענטשן טראכטן okay ער וועט האבן א קאר א דזשאב א ווייב ער וועט זיין settled. א קאר א דזשאב א ווייב. יא. But and that was the thought דאס איז געווען די idea וואס איך בין אריין מיט okay מ'גייט זיך settle ן מ'גייט די אלע זאכן פון די past לאזן דארטן. Life is good. So למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז ס'איז נישט פונקטליך אזוי. ניין? איך מיין יעדער איינער האט די surprise at some point. איך מיין מ'קען פליען פאר א וואך, צוויי, דריי, חודש צוויי, honeymoon, but at some point פאנגסטו אן realize ן איין מינוט, אלעס, אלע זאכן וואס איז געווען אין די past איז מיטגעקומען. גארנישט איז נישט געבליבן שטיין. So איך האב געלעבט אזוי פאר א שיינע פאר יאר, און try צו טון דאס, therapy, מ'גייט יענץ clean ען, מ'גייט יא, מ'גייט אהער, מ'גייט אהין, but for some reason זייער אסאך מאל זאכן אפילו מיט therapy זאכן בלייבן stuck, אסאך מאל אין therapy גייט מען נישט אריין actually אין. נעמען די sources פון זאכן און עס אויסקלינען. אסאך מאל איז עס מער רעד דיך אויס און וועסט באקומען די די pity ווי מ'רופט עס, דיך שוינען און דיך זאגן wow דו ביסט גערעכט און דער האט דיך דאס געטון און יענער האט דיך יענץ געטון, דו האסט א right צו זיין אויפגערעגט, איך מיין האסט טאקע א right but און מ'בלייבט stuck אין די אין די anger, מ'בלייבט stuck אין די pain, מ'בלייבט stuck אין די אלע זאכן, ס'איז just ס'גייט מיט. So לויט דעם זאגסטו אז אלע מענטשן וואס גייען פאר therapy איז נישט קיין עכטע זאך, ס'איז נאר א bandage פאר די וואונד? חס ושלום, absolutely not. ס'איז דא באמת phenomenal therapists וואס זענען trained אין אסאך different modalities הייסט עס, אסאך different וועגן וויאזוי צו actually נעמען די מענטש און אריינגיין אין די אין די טיפערע part פון אים און אנפאנגען אויסקלינען זאכן פון וואס די sources פון pain, פון trauma, און עס נעמען און עס קלינען. But ס'איז יא דא זייער א פילע therapists מיט license וואס זענען געטרעינט און properly געטרעינט. איז אויך דא אסאך therapists ווי דו זיצט און דו גייסט אין circles. וועסט נעמען מענטשן, וועסט זען מענטשן זיצן אין therapy פאר פינף, צען יאר, און די, זיי זיצן נאך אלץ אין די זעלבע circle. אין די healing process. קען זיין די healing process or כ'פיל נישט ווי ס'איז א healing process, ס'איז plain א מענטש פילט ווי דארטן בין איך safe, okay? So לאמיר פארשטיין א מינוט, א מענטש מיט trauma, I mean יעדע מענטש האט trauma, יעדע מענטש האט זאכן וואס איז געשען אין זיין לעבן, ס'איז נישטא קיין מענטש וואס איז נישט דורכגעגאנגען עפעס א געשעעניש אלס קליין קינד, אלס, ס'איז נישט קיין חילוק וועלכע עידזש, וואס ס'גייט מיט. א מענטש גייט צו therapy, most of the time איז די ערשטע זאך ער פילט stuck, ער פילט uncomfortable, ער פילט unsafe אין זיין environment, ער פילט unsafe אין זיין marriage, ער פילט unsafe מיט די מענטשן ווי ער דרייט זיך, ער פילט נישט ווי ער איז, ער האט עפעס, ער פילט, ער פילט באמת אויסגעלאשן, ער האט נישט קיינעם אין די וועלט וואס ער קען דיסקאסן און שעירן און זאגן. יעצט ווייל באמת וואס ער וויל איז, איז עכט קענען אויסלערנען זיך צו לעבן מיט די אלע זאכן, ווייל די אלע זאכן בלייבן, און ער וויל קענען זיין זיך פון א אמת'ע פלאץ, אבער וויבאלד מען ווייסט נישט וואס מיינט זיין זיך, ווייל ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס קאווערן עס אפ, גייט מען צו therapy, און און ס'איז דא גראדע therapy וואס איז phenomenal, but מען קומט אן צו therapy און וויפיל ווייסט א מענטש וואס האלט דארטן about therapy און וואס ער דארף וויסן און וואס ער דארף וואטשן פאר, און אפילו ווען ער איז דארטן אז ער פילט unsafe און ער פילט באמת ער טוט גארנישט אויף, וויפיל מענטשן האבן די guts צו זאגן, I'm sorry, איך פיל נישט ווי דאס טוט עפעס פאר מיך, איך פיל נישט ווי איך וואקס, איך פיל נישט ווי איך ווי איך walk אוועק פון עס. So ס'איז דא מענטשן וואס זאגן טאקע אז therapy העלפט נישט, ס'דא מענטשן וואס קומען מיט right, so זיי וואס געשענט איז אז די מענטשן זיצן אין די circle סתם פון די, שמועס, יא, שמועס מיט ס'איז א נישט סתם מענטש. שמועסן אויך נישט, ס'איז מ'זיצט אין די pain, מ'פארציילט מ'רעדט איבער נאכאמאל דערפון. די pain אויף א different מעשה, און די וואך איז געשען א אנדערע מעשה, ס'איז די זעלבע מין שורש פון די pain, לאמיר נעמען א זאך א מענטש וואס פילט אז ער איז נישט גענוג גוט, okay? ער גייט אייביג האבן מעשות ארום די נישט גענוג גוט, און ער גייט זיצן אין therapy און רעדן יעדע וואך פון א צווייטע מין וועג וואס ער האט געפילט נישט גענוג גוט. That becomes his life now. און האט זייער גוט געזאגט גראדע, ווייל נישט נאר it becomes his life, he has to live up to it, ער דארף ער דארף דאס פראוון פאר די וועלט אז ער איז נישט גענוג גוט, like אפילו ער זאגט עס נישט און אפילו ער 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 וויל עס טרייען צו באהאלטן, אפילו ער טרייט עס צו באהאלטן, אבער נאכאלץ וויבאלד ער זאגט זיך constantly איך בין נישט גענוג גוט, it almost becomes, ס'ווערט. My personality, my brand, יא. יא. איך האב גערעדט מיט איינעם וואס האט אסאך געלט די וואך, ער איז געווען אויפן phone call מיט איינעם, און ער זאגט איך קען נישט מאכן די call, איך קען איך דארף דו זאלסט מאכן די call, פרעגט אים יענער פארוואס, זאגט ער ווייל איך האב נישט קיין self confidence, יענער זאגט דו האסט נישט קיין self confidence? איך קען דיך, איך ווייס ווער דו ביסט, like whatever, זאגט ער ניין איך האב נישט קיין self confidence, איך ווייס ביי מיך אז איך האב נישט קיין self confidence, איינער האט אים מסביר געווען אז ער האט נישט קיין self confidence, געגאנגען פאר therapy I guess, און יעצט זאגט ער straight open איך בין דער מענטש וואס האט נישט קיין self confidence. So איז דאס א מעלה אדער דאס א חסרון אדער אפשר דארף ער זיך העלפן, עס איז דא א וועג וויאזוי ארויסצונעמען די self confidence issue אז ער זאגט פאר יעדעם איינעם אז ער האט נישט קיין self confidence. קיינער דארף נישט גארנישט טון, קיינער מוז זיך נישט העלפן, האסט א בחירה. Okay. קענסט בלייבן דער מענטש וואס איך האב נישט קיין self confidence, אדער קענסטו ווערן דער מענטש וואס איז אביסעלע טיפער inside ווען דו קוקסט אריין, דער חלק אלוקי ממעל האט self confidence, האט אלעס. ס'האט אלע מעלות און אלע כשרונות וואס דו ווילסט האבן. So האסט א בחירה צו גיין צו בלייבן stuck דארטן, האסט א בחירה צו בלייבן stuck אין די okay דאס בין איך, און און. ס'איז אמת אז זייער אסאך מאל אין therapy create מען א story, דאס איז ווער איך בין און פערטיג, איך קען גארנישט טון about it. און ס'איז די גרעסטע ליגנט וואס מ'זאגט, איך קען גארנישט טון about the fact אז איך האב נישט קיין self confidence, איך קען יא טון, איך האב מורא צו טון. וואס נאך גייט עס עפענען? פון ווי קומט די נישט האבן self confidence? But קען זיין ס'איז just א gene אדער א certain תכונת הנפש פון א מענטש וואס ער איז נישט געבוירן מיט די talent וואס הייסט self confidence. אויב איינער איז נישט musical און זאגסט אים גיי שפילן א instrument, ער איז נישט musical, ער קען זיך עס לערנען, but ס'איז נישט זיין trait, ס'איז נישט זיין זאך וואס דאס איז זיין תכונת הנפש. Interesting, I want to say something. I'm raising two kids now. Okay. I never thought I, I would actually say such things, but I'm raising two kids now, and I'm thinking about what you're saying. I used to, I used to used to approach it that way, and I see how everything you put into a kid has a huge effect. A tiny little thing you put into a kid when he's 3, when he's 2, has a huge effect when he's 17, 18, 19, and older. And 100%. I don't think anything really just is nature. Most of it is nurture, most of it is learned, or it's projected from the father. Sometimes you see the father or the mother has a certain trait and you see it in their kids, and you say, ah, must be a, a genetic זאך. No, it's because they saw it by their father and the mother, and the father and the mother projected it onto them, and then they passed it on. So it's mostly not genetics. So זאגסט Genetics אלעס you get איז to how you look. That's pretty much it. So דו זאגסט דאס איז די nurture ווי אזוי א מענטש ציט אויף א קינד, און Mostly. דאס איז די וועג ווי אזוי. דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין יעדעם איינעם certain, אזוי ווי דו האסט געזאגט, תכונת הנפש, ס'איז דא certain כשרונות וואס א מענטש האט, מער natural זאכן. So למשל איינער איז מער analytical, וואס ער קען analyze ן, ער קען זיצן אויף numbers און analyze ן numbers, און ער איז זייער גוט אין numbers, ער וועט ווערן א accountant. ס'איז דא איינער וואס איז זייער גוט אין problem solving, און אין problem solving איז דא צוויי מיני problem solving, ס'איז דא probably מער, but די צוויי זענען די main. ס'איז דא איינס איז analytical problem solving און נאכדעם איז דא diagnostic reasoning. The difference איז, so איינער איז מער analytical און ער וועט נעמען actual data און analyze ן די data און זען based אויף דעם וואס איז די פראבלעם. נאכדעם דא א צווייטע מין מענטש וואס האט א different way פון problem solving, וואס ער האט די skill איז diagnostic, אז ער נעמט נישט קיין factual data וואס דו קענסט prove ן, okay, דאס איז געשען, דאס איז געשען. ער האט א חוש צו צאמנעמען data וואס איז supposedly unrelated און עס צאמשטעלן און ארויסברענגען דאס איז די issue. So, און ס'איז דא מענטשן וואס האבן ביידע נישט, ס'איז דא מענטשן וואס האבן נישט די skill פון problem solving. So, ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט א מענטש וואס איז באמת זיין nature, זיין, איך וואלט נישט געזאגט personality, but זיין nature, זיינע talents, זאכן וואס ער קען אין זיין nature, דאס איז וויאזוי, וואס זיינע זיינע tools וואס ער האט באקומען צו דורכגיין די וועלט און אנקומען צו זיין פלאץ, צו זיין תיקון ווי ער דארף אנקומען. און אין די זעלבע זאך האט די אייבערשטער אריינגעלייגט א מענטש אין specific families אז ער זאל באקומען א certain nurture, which nurture איז אז ס'איז נישט necessarily דיין דיין nature, דיין דיין skills וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן, but ס'איז certain זאכן וואס די אייבערשטער האט דיך אריינגעלייגט אין א certain family און דו pick סט עס אויף פון דיין טאטע מאמע, פון דיינע געשוויסטער, mostly פון די טאטע מאמע פון וועם דו וואוינסט, און דו באקומסט certain זאכן וואס ס'איז similar צו זיי, אסאך מאל שוין געהערט איינער זאגן, wow דו ביסט א copy פון דיין טאטע. זייער אסאך פון עס איז nurture, איז נישט nature. ס'איז סך הכל איך בין אויפגעוואקסן אזוי. ס'איז דא אמאל אז מ'זעט איינער די טאטע טוט ביזנעס איז די קינד into ביזנעס, טאטע געווען א accountant usually די קינד גייט אויך אריין זיין א. So ס'איז זייער א גוטע example actually וואס דו האסט יעצט געברענגט, ווייל by the way איך בין אויך א trained career coach, so כ'האב אביסל די, so דאס actually קומט פון די training וואס כ'האב געטון וואס כ'האב יעצט גע share ט. זייער אסאך מאל א מענטש ער איז אויפגעוואקסן מיט א טאטע וואס אזוי ווי ער זאגט accounting, און ס'איז דא א certain expectation פון זיין טאטע, ווייל זיין טאטע פילט okay דאס איז א גוטע ביזנעס, דאס האט ער געמאכט געלט, און ער האט א expectation פון זיינע פון זיין זון צו איין specific זון צו אפאר פון אלע פון זיינע קינדער אריינגיין אין accounting, און מ'גייט און זיין טאטע האט אפשר נאך א vision ער גייט create ן א ריזיגע accounting firm אלע קינדער זיי גייען האבן location זאכן, you can go and build on it. למעשה דער אינגערמאן איז נישט analytical, ער enjoy ט נישט קיין numbers, but זיין טאטע האט אים געשיקט זיך train ען פאר accounting, ער האט אים אריינגעברענגט אין די ביזנעס, ער גייט עס קענען, ער גייט נישט קענען טון אזוי גוט ווי זיין טאטע די דזשאב, ווייל די אייבערשטער האט אים נישט געגעבן, ער האט נישט אין זיין nature האט ער נישט די skills, די skill set וואס זיין טאטע האט צו טון דאס, but ער איז געווארן גע nurtured אז דארטן דארף ער זיצן, so קען זיין אסאך מאל ער גייט דורכשטופן און דארטן גייט ער זיצן און ער גייט טון accounting. But in the end of the game, it's not in his skill set. ס'איז דא א צווייטע part וואס איז געשען דא. But ס'איז אביסל out of line פון nature און nurture, ווייל אסאך מאל nature און nurture איז מער about די personalities פון די מענטש, נישט אזוי ווייט פאר די וואס די מענטש טוט פאר work און פון די זאכן. ס'איז interesting אז דו mention סט עס, ווייל מיין טאטע און מאמע זענען זייער mathematical, זיי קענען numbers, זיי קענען, like, איך קען זיי געבן any example, fractions אדער כ'ווייס וואס, און זיי גייען עס קענען. ווייסט וואס איך מיין? נעמען א second, און זיי גייען האבן די answer. And you? איך נוץ מיין calculator. פאר מיר Just a product of the generation. So איך בין אזוי ווי I ער don't געזאגט think it's a product of diagnostics. a generation. It's Okay, I was there are kidding. people Yeah. who are going to be very good at it. איך האב א ברודער וואס איז וואס איז א genius ווען ס'קומט צו math. ממש באמת א genius. Like, דו געבסט אים any number און ער האט עס. דאס איז די, און איך טראכט like, okay, געב מיך א וואך צייט דאס אויסצו figure ן. Right. Like, you know? So צוריק, לאמיר אביסל צוריקגיין צו דיין history, like ווי אזוי ביסטו אנגעקומען צו זיין א sound healer? Yeah. ווי קומט אן צו א יונגערמאן וואס וואוינט אין Monroe און אויפוואקסן אין Williamsburg? זאל זיין To do something that nobody else does. Yeah. Nobody else heard of. ווי איך בין אנגעקומען, so איך האב אנגעפאנגען אביסל זאגן מיין history, so איך בין אויפגעוואקסן, ס'איז געווען trauma, ס'איז געווען זאכן וואס איז געשען אין מיין לעבן, און איך האב געמיינט אז אלעס גייט בלייבן דארטן. למעשה האב איך realized איין טאג אז אלעס קומט מיט. איך האב עס נאכנישט realized אזוי שנעל, ס'האט גענומען close צו 10 יאר. Wow. און איך האב אסאך סאך גע struggle ט אין מיין marriage. און איך האב געהאט, איך האב געהאט, גראד נאך איך חתונה געהאט האב איך געהאט איין baby, א מיידעלע. ס'איז געווען זייער challenging, ווייל איך האב אויך געוואלט איר protect ן פון זאכן זאלן נישט געשען, but איך האב עס געטון פון א פלאץ פון, פון fear, פון מורא האבן, פון פחד אז עס זאל נישט געשען, instead of פון קומען פון א פלאץ וויסן ווער איך בין, וואס איז מיין responsibility as a טאטע, וואס איז מיין responsibility as a מאן, וואס איז מיין responsibility as a איד. So וואס איז געשען איז, איך האב געטון, איך האב געטון פאר א שיינע שטיק צייט therapy. Mostly, איך וועל זאגן אז mostly אין therapy בין איך געזיצן אין א circle. גראדע די לעצטע therapist ווי איך בין געווען, האט מיך גענומען צו אסאך א ווייטערע פלאץ ווי just זיצן אין א circle, but ס'איז אויך געווען זייער אסאך זיצן אין די circle וואס אונז האבן פריער גערעדט, just בלייבן stuck, דאס בין איך, און ווייס איך מיין, מ'גייט דיך גלעטן, און אזוי ווי, ווייסט מיין? Validate. יא, validation איז זייער important, אפילו ווען מען טוט עכטע work, אבער, אבער אסאך מאל, ווייס ווי מען זאגט, ארויס point ן די nonsense. דאס געשעט נישט אסאך מאל אין therapy, און דאס איז נישט געשען אין therapy. Although די לעצטע therapist וואס איך האב געארבעט מיט, פאר איך האב געטון, איך וועל צוקומען צו די אלע inner healing, וויאזוי מען רופט עס, האט מיך אסאך מאל גענומען און ארויסגע point זאכן, but ס'איז געווען אויף זייער א קליינע level. און איך פיל ווי ס'איז געווען זייער important די, די, די תקופה פון זיצן אין א circle אויך. און אויך realize ן אז, אז דאס איז אויך נישט בא'טעמ'ט. It's the journey, yeah. So, yeah. So וואס איז געשען איז, אז איך האב געטון, איך האב אנגעפאנגען, איך בין געווארן, איך האב געזען ס'איז דא certain different modalities, איך האב אנגעפאנגען אריין tap ן אביסל. Modality מיינסט צו זאגן אזוי ווי א model? א model, יא. So דו האסט certain אנדערע categories און אנדערע וועגן ווי אזוי מען טוט certain זאכן, אפילו ס'איז אונטער די זעלבע זאך. So אזוי ווי channels, נישט אלעס איז אנדערע lanes. exactly אונטער אנדערע therapy. avenues. נישט אלעס exactly. So ס'איז אנדערע avenues אין healing, אין, אין mental health healing. אלעס איז mental health healing. יעצט נישט אלעס גייט זיין healing. ס'דא זאכן וואס גייען דיך just לאזן stuck דארטן, און דו גייסט דיין גאנץ לעבן just זיצן אין therapy, און just האבן איינער וואס דו ווייסט, okay, once a week קענסטו קומען און דו גייסט דיך אויסרעדן און נאך 45 minutes דארפסטו ארויסגיין. Instead of צוקומען צו א פלאץ ווי איך קען אליינס זען מיינע emotions. נאכאמאל, ס'קען זיין ארבעט. אסאך מאל קען עס זיין זייער שווער אנצוקומען, און אסאך מאל איז עס אסאך ארבעט צו קענען אנקומען צו דער פלאץ פון זיך טרעפן זיך אליינס, איך קען handle ן מיינע emotions. און אסאך מאל ווען ס'קומט ארויף זאכן, אפילו ווען דו קענסט, ווען דו ביסט גענוג שטארק, איז נאך אלץ דא דאגה בלב איש, ישחנה לאחרים, גיי רעד עס. און by the way, אז מען רעדט פון דאגה בלב איש, איז דא א שטארקע ווארט פון די פיאסעצנער. פיאסעצנער שרייבט אז, אז שטייט אין משלי, דאגה בלב איש ישחנה לאחרים, זאגט ער אז שטייט אבער נישט וואס דער אחרים זאל טון. So ווען א מענטש קומט און ער פאנגט אן, ווייסט, share ן זיינע, זיינע געפילן, וויאזוי ער פילט און זיינע challenges, און דער מענטש פאנגט אים אן געבן עצות, און ער פאנגט אים אן זאגן, טו אזוי, טו אזוי, ווייס איך, איך האלט זאלסט טון אזוי, קום הער, איך גיי דיר העלפן. שטייט נישט אין משלי דאס. So זאגט די פיאסעצנער אז פארוואס? ווייל דער אנדערע דארף גארנישט טון. ער דארף טון איין זאך, אויסהערן. און די idea איז אז ווען א מענטש רעדט זיך אויס, אפילו גארנישט change זיך נישט, האלב איז ארויס. So that's talk therapy. און דאס אליינס איז healing. יא, so talk therapy האט די חלק פון דאגה בלב איש ישיחנה לאחרים. But וואס ס'געשענט איז. איז basically a therapist. ס'איז נישט ממש אזוי, ווייל ס'קען זיין אזוי, but therapist איז מער זייער אזא formal זאך ווי אין א setting, און ביי 45 minutes mark you're out, right? 50 minutes mark you're out. Versus, און נאך א זאך, און אפילו לאמיר זאגן, ס'איז טאקע אמת אז אסאך מאל therapy קען זיין די קנה לך חבר, ס'קען זיין די דאגה בלב איש ישיחנה לאחרים. But אין therapy קומען מענטשן מיט א expectation צו טון זאכן, צו טון work. Okay? דאס איז נישט, I don't think therapy איז א דאגה בלב איש ישיחנה לאחרים. דאס איז פאר יעדער מענטש, יעדער מענטש פון anyone אין business, anyone anywhere וואס טוט anything, האט צו איינעם וועם מען רעדט זיך אויס צו. ס'איז just די common זאך צווישן מענטשן. Not just that, when you come to therapy, you're interested in hearing what to do. דו האפסט אז דער מענטש גייט דיך קענען magically אוועקנעמען דיינע problems. ס'איז א certain expectation, like נעם אוועק מיינע problems. יעצט, ס'דא therapy, זייער גוטע modalities, ווי מ'העלפט דיך לערנען און realize ן, די problems גייען נישט אוועק. די emotions גייען נישט אוועק. Emotions קומט און ס'גייט, ס'איז אזוי ווי א wave. Imagine ווען emotions איז flat, אונז וואלטן אלע געווען טויט אין אונזער, אין אונזער emotions, אין אונזער הארץ, אונז וואלטן געווען טויט, ס'וואלט געווען flat. דו דארפסט האבן די mountain זאל גיין up און down און וואקסן random ביימער ארויס פון random areas וואס אלעס זאל זיין different ווייל די second וואס אלעס איז flat און straight זעט עס אויס ווי גארנישט. ס'נישט קיין beauty אין עס. Exactly. דו קוקסט אויף די monitor און ס'איז flat line, דער מענטש איז טויט. Exactly. ס'חדשות. And that's about everything. Newness, every second is newness. So, again, די זאך פון therapy, יא, ס'קען זיין דאגה בלב איש, but איך מיין אז ס'איז מער אזא א part ווי מ'קומט אזוי מיט expectation און מ'וויל עפעס, און וואס געשענט איז אז למעשה אין talk therapy איז עס just מ'זיצט אין circles, און זייער אסאך מאל בויט מען זיך אויף נאך אסאך beliefs, די beliefs וואס מ'האט שוין, מ'בויט זיך עס אויף זייער אסאך שטערקער, למשל אז איך בין נישט גענוג גוט, אדער אז איך בין נאריש. ס'דא מענטשן וואס האבן די belief, איך בין נאריש, ס'דא מענטשן וואס האבן די belief אז זיי זענען שוואך. זיי האבן די belief און זיי ווילן דיך ווייזן אפילו proof ווי זיי קענען דיך ווייזן אז דו ביסט שוואך. Good proofs. עס איז wonderful proof, but it's not the reality, ס'איז just א byproduct פון די belief, און לכבוד דעם ווייל זיי believe ן אזוי, they have to live up to it, און prove ן, okay, איך בין שוואך, איך קען עס נישט טון, און איך רעד נישט necessarily פון physical שוואכקייט, איך רעד פון שוואכקייט פון זיך לאזן טרעטן פון מענטשן, נישט קענען זאגן ניין פאר א מענטש. איך בין געזיצן מיט איינעם נישט לאנג צוריק, ער זאגט מיר, איך ווייס, איך האב געטראגן מענטשן ערגעץ, און און איך האב זיי געדארפט דא drop ן ערגעץ, און זיי האבן מיך געפרעגט, okay, דו מיינסט יעדעם צו, דו טראגסט יעדעם איינעם צו זיין פלאץ, אדער דו מאכסט איין stop און יעדער איינער וועט זיך פון דארטן. So, עכט האט ער געוואלט אהיימגיין, עס איז געווען אינמיטן די נאכט. But ער האט געזאגט, יא sure, איך וועל יעדעם איינעם נעמען. ס'האט גענומען א שעה א האלב די שפיל. און פארוואס? ס'איז דא די איך קען נישט זאגן ניין, אדער איך בין שוואך, אדער ווייל טאמער איך גיי זאגן ניין, גיי איך ווערן rejected, ווייל זיי גייען מיך נישט ליב האבן יעצט, ווייל איך בין נישט גענוג גוט, ווייל איך please זיי נישט. So מ'פאנגט אן please ן מענטשן ווייל מ'פילט נישט גענוג גוט, אדער ווייל מ'פילט ווייניגער פון אנדערע מענטשן, אדער ווייל מ'פילט אז מ'איז unacceptable. ס'איז דא אסאך אזעלכע limiting beliefs הייסט עס אין די וועלט פון therapy. Eventually it busts. און מ'טרייט עס צו cover ן. כ'וויל נישט קיינער זאל זען אז איך בין נישט גענוג גוט. נישט לשם שמים, מ'טרייט צו cover ן אז okay איך האלט אז איך בין נישט גענוג גוט, so וויאזוי קען איך זיין יא גענוג גוט? אפשר קען איך זיין די center of attention אייביג? די spotlight? אפשר אז איך וועל זיין Mister Know It All, כ'וועל אלעס וויסן, you know, וועל איך זיין גענוג גוט. אדער אז איך בין נישט, איך פיל נישט acceptable, איך טון זאכן, איך וועל please ן אנדערע מענטשן אז זיי זאלן מיך accept ן. איך וועל זיין א doormat, דיין באבאס, דיין דיין ווייב, דיין מענטשן וואס דו ארבעטסט מיט, יעדער איינער קען טרעטן אויף דיך. פארוואס? ווייל איך בין unacceptable, so אז איך וועל דאס טון, hopefully וועט מען מיך accept ן, but מען לעבט א גאנצע לעבן אין די spin, און ווען די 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 survival mechanism ארבעט שוין נישט, טרעפט מען טרעפט מען א צווייטע, אדער גייט מען אריין אין א basement און מען באהאלט זיך פון די וועלט, ווייסט מען, מען זאל נישט קיינעם זען, מען avoid מענטשן, פארוואס avoid מען מענטשן? נישט פאר די מעשה וואס ער האט געטון. פאר די feeling וואס ס'מאכט מיך פילן, די rejection וואס איך באקום פון דעם מענטש. You know this but it's only subconscious, you're not actually making that calculation, איך גיי דאס טון ווייל דאס, you can have actual excuses that you think are, איך טו עס לשם שמים למשל, אדער איך טו עס וועגן איך בין טאקע א בעסערע מענטש, Exactly. But you don't know. Exactly. און by the way, דאס איז די work actually וואס מען טוט אין די Possible You. פאר מען גייט אריין אין די Possible You, וויל איך מאכן א קליינע ad break, און נאכדעם גייט מען גראד צוריק אריין jump ן אין די episode. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר היימישע איד צו גיין אויף vacation. יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך, און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן, פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער באשטעל אויף luxurykoshervillas dot com. און יעצט צו די homeowners, אויב own סטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון Luxury Kosher Villas, איז Luxury Kosher Villas די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א income פון דעם. ס'איז דא נאך companies וואס מאכן rentals אבער קיינער איז נישט אויף די level פון Luxury Kosher Villas ווייל זיי זענען שוין אין די line איבער 15 יאר און האבן unbeatable attention to detail און customer service. טו דיך אליין א טובה און call זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער אויף זייער website luxurykoshervillas dot com. UpperTech איז א software company וואס געבט נישט קיין estimates. געווענליך ווען דו באשטעלסט א project ביי א software company געבן זיי דיך א estimate מיט א בערכ'דיגע פרייז, אבער יעדער וואס איז שוין דורכגעגאנגען די process ווייסט אז די פרייז איז אייביג צום סוף סאך העכער און בערך מיינט זיכער נישט ווייניגער. UpperTech געבט נישט קיין estimates זיי געבן א פרייז. פאר דו הייבסט אן א project מיט UpperTech ווייסטו פונקטליך וויפיל דו גייסט באצאלן צום סוף און ס'בלייבט ביי די פרייז. און זיי קענען אויך ארבעטן מיט די budget פון יעדע קאמפאני. אנדערש ווי אנדערע software companies וואס נוצן איין מענטש וואס קען זיך אביסל אויס פון אלעס, האבן זיי באזונדערע teams פון experts וואס specialize ן זיך אין יעדע category separate, אזוי ווי front-end, back-end, design, integrations, און אלע אנדערע parts וואס די project נעמט אריין. Contact UpperTech אויף eight four five, four seven four, eight three two four אדער email info at uppertech dot net, און ביי mention Latest Talks פאר any project וואס דו מאכסט מיט זיי גייסטו באקומען צום סוף א free landing page וואס איז ווערט 1200 דאלער. Okay, אונז זעמיר צוריק פון די ads, און אויב דו קענסט support ן זיי advertisers און זאג זיי דו ביסט געקומען פון Latest Talks אז זיי וועלן נאכאמאל advertise ן און וויסן אז ס'איז דא feedback אז אונז זאל מען קענען אנגיין מיט די podcast, but לאמיר גראד צוריק אריינגיין ווי מ'איז געווען, משה דו האסט געפרעגט עפעס א לשם שמים question? I mean משה האט actually געזאגט א statement אז ס'איז נישט אזוי, און ס'איז טאקע אזוי, ס'איז אמת, די זאכן געשען אין די subconscious, און ס'געשענט נישט ווען דו ביסט 18 יאר, ס'האט זיך אנגעפאנגען ערגעץ ווען דו ביסט געווען 7 יאר, האסט שוין אנגעפאנגען מאכן די חשבונות subconsciously, און דו האסט אנגעפאנגען produce ן א certain personality וואס איז נישט דיין עכטע personality, ס'איז just א strategy צו cover ן די אלע feelings, די אלע beliefs, די limiting beliefs. So you're saying really some people are not what they are, or not what they seem like. They have no idea what they are. Correct. It's the harsh truth. It's א ציפעדיגע אמת. It's also good news. If you're having a very hard life dealing with yourself, you're having a hard time, then you might not be you. Right. And this is וואס איז the possible you. That's exactly right. איך האב טאקע געוואלט אריינקומען צו דעם. So וואס איז דאס? אז the possible you טוט טאקע exactly די ארבעט. לאמיר פארשטיין פאר א second. א baby וואקסט אויף, יא, איין יאר, צוויי יאר, דריי יאר. די ערשטע פאר יאר פון די לעבן האט עס נישט קיין וויסנשאפט about זיך. עס האט נישט קיין awareness about זיך. דער baby זעט אלעס, איז מורא'דיג aware פון אלעס וואס איז געשען. דו געסט עס א toy, עס לאכט, עס איז happy, דו נעמסט עס אוועק, עס וויינט, עס פילט emotions, עס זעט פייגעלעך, עס פליעט, עס זעט עס, experienced עס. יעדע זאך איז זייער experiential פאר א baby. דער baby לעבט אין עס, דער baby לעבט אין די fun, דו מאכסט דער baby לאכן, דער baby לעבט אין עס, experienced עס. דער baby זעט cars, whatever וואס עס איז, דער baby איז זייער aware פון אלע זאכן. די איינציגסטע זאך וואס דער baby איז נישט aware פון, איז זיך אליינס. און דער baby איז נישט aware אז ער דארף אויסקוקן גוט פאר איינעם. דער baby איז נישט aware אז ער דארף איינעם צופרידנשטעלן דא. א צווייעריגע, ווי אלט איז דיינע קינדער? דאס זאגט זי דריי און איין יאר און דיין אייניעריגע baby ווייסט אז ער דארף עפעס טון דיך צופרידנצושטעלן, אז דו זאלסט זיין רואיג און happy? Nope, I wish. Has no idea. דיין דרייעריגע קינד ווייסט? Nope. Exactly. וואס געשענט איז, אז at some point, ווען מען ווערט פיר, פינף, ערגעץ דארטן, פאנגט מען אן ווערן self-aware. Self-conscious. איין מינוט, איך בין עפעס, איך בין א number דא אין די family. איך האב א טאטע, איך האב א מאמע, מיין טאטע און מאמע קוקן אויף מיך און אויב איך behave נישט איז דא עפעס א certain consequence, אדער זיין טאטע act פון anger און קען זיך נישט control ן און ס'פליעט א פראסק, אדער whatever it is, כ'ווייס נישט צו ס'איז נאך דא אנדערע זאכן but ס'איז זיכער דא, but ער פאנגט אן ווערן self aware, ער גייט אין חדר, זי גייט אין school, friends זאגן זאכן, חברים זאגן זאכן, רעבעס, teachers, מ'זאגט זאכן, מ'פאנגט אן, איין מינוט, איך דארף דא אויסקוקן גוט פאר איינעם, איך דארף מיך צושטעלן דא. און ס'פאנגט אן זיך בויען די אלע beliefs, איך בין נישט גענוג גוט, איך בין שוואך, איך בין stupid. איך באקום א 50 אויף מיין טעסט. יא, איך בין. מיין report card גייט נישט זיין גוט. איך בין שלעכט, איך בין נאריש, עס איז דא אזויפיל מינע זאכן, עס איז דא הונדערטע limiting beliefs וואס מענטשן בויען זיך אויף, און די קינד דארף דארף עס somehow survive ן, קען נישט דורכגיין די לעבן און אייביג דאס it shows up, but די truth איז אז עס קומט אן, עס קומט, it shows up anyway, no matter וויפיל דו try סט עס צו cover ן, but וואס געשענט איז אז מ'פאנגט אן try ען צו cover ן די אלע זאכן מיט certain mechanisms וואס גייט מיך מאכן פילן אז איך בין יא גוט, א זאך וואס גייט מיך מאכן פילן אז איך בין יא acceptable, א זאך וואס גייט מיך מאכן פילן אז איך מ'האט מיך יא ליב, א זאך וואס גייט מיך מאכן פילן, but ס'איז נישט א conscious decision, אזוי ווי אונז האבן גערעדט, און וואס געשענט איז אז ס'ווערט part פון דיך, און די מענטש איז נישט aware, ס'ליגט אין די subconscious די גאנצע חשבון, און אפילו ווען דו ברענגסט עס ארויף פאר א מענטש, זאגט ער ניין, דאס, פארוואס, דאס איז מיין personality אז איך בין אייביג די one, די joker, די ל. אזוי, ס'ווערט part פון דיין personality, but ס'איז נישט דיין עכטע personality. Conscious מיינסטו צו זאגן איז דאס וואס דו טראכסט וואס דו ווילסט טון, subconscious איז מער וואס געשעט אין די background וואס דו טראכסט נישט אז דאס איז וואס ס'איז, but behind דיין mind מאכט דיין מח שוין די decisions. That's the real reason, yeah, the subconscious is the real reason, the conscious is what you tell yourself is the reason. Yeah, that's exactly what it is, און דאס איז actually וואס מען טוט אין די Possible program, די Possible program איז about, ס'איז דא א possibility פאר דיך, ס'איז דא אין אידיש די ערמעגליכע די, ס'איז דא א chance פאר דיך, און ס'פאנגט דיך אן מאכן aware אז דו באקומסט אליינס דיין אייגענע awareness, אה איך טו דאס ווייל איך פיל אזוי. און אסאך מאל די זאכן זענען נישט קיין שלעכטע זאכן, ס'איז אסאך מאל האסטו דיך אויפגעבויט א גוטן skill מיט דעם. איך האב אנגעפאנגען שפילן גיטאר צו cover ן די feeling אז איך בין נישט גענוג גוט. יעצט, ס'איז א שלעכטע זאך? ניין, ס'איז א גוטע זאך, ס'איז געשען אסאך מאל גוטע זאכן. אבער ווילאנג איך טו עס ווייל איך בין נישט גענוג גוט, איז דא די anxiety, ס'איז דא די אלע זאכן, ס'האט ס'האט א ס'האט א ס'האט א פרייז וואס דו צאלסט ווען דו טוסט זאכן ווייל דו ביסט נישט גענוג גוט. א side effect. יא. ס'איז ס'איז גארנישט אזוי א side effect, ס'איז די actual outcome, ס'איז די impact וואס דאס האט. למשל it's like to אין קבלה like you giving stuff to די סטרא אחרא right, without knowing you giving stuff to something that's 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 being יונק, it's like taking something away from your true potential because you really doing it for that reason or for that's that's the driving factor behind it. But no pain no gain, דאס איז וואס אויב דו ווילסט זאל אנקומען מוזטו דורכגיין די pain און די זאכן. Exactly. אנצוקומען צו די פלעצער. עס איז זייער אמת, און די אייבערשטער האט עס געמאכט פאר א reason, ווייל ווען אונז האבן נישט די גאנצע דורכגאנג פון זיך בויען limiting beliefs און עס דארפן באהאלטן און create ן נייע personalities, און נאכדעם האבן די ארבעט פון עס אויפ clean ען, וואלט עס געווען אזוי ווי אונז האבן גערעדט, ס'וואלט געווען אלעס וואלט געווען flatlined, ס'וואלט געווען זייער זייער נישט interesting די וועלט, און ס'וואלט נישט געווען די possibility פאר מענטשן עכט צו וואקסן און צו אנקומען ערגעץ צו זייער אמת'ע פלאץ פון זיך אליינס, נאר דורך אזוי ווי דו האסט געזאגט no pain no gain. So דאס איז וואס די Possible טוט, ס'איז זייער זייער powerful, מיך האט עס ממש גע change ט מיין לעבן, ס'האט transformed מיין לעבן, מיין לעבן פון מיין ווייב, די לעבן פון אונזער family, די מיין marriage, מיין מיין אלעס, מיין גאנצע לעבן האט זיך transformed נאך וואס איך האב געטון די Possible. I'm assuming it changed a lot of people's lives, but does it depend on the type of person, like how much of a of a יש did you become before that? Some people are אזא א מענטש, ס'איז א פארטיגע מענטש, official stuck in their in their ways and they're they're already א זאך, everyone knows about them, it also has more, למשל פיני a lot of people know about him, but not not talking about him. ווי קען מיך מענטשן פון? איך ווייס נישט, פון די גראסערי. וואלט פאר די ביסל צייט וואס כ'האב געשאפט דארט? So if if you're already a person, let's say a celebrity למשל, איך ווייס, א גרויסע singer, and people know of him already, and they can go to such a place, and it has to, it probably takes a lot longer and a lot more to get to it. I want to know you, you said it changed your life, and I'm assuming it changed your life a little quicker because you said it so quickly. Does it make a difference? And were you already an established, settled person already by then? And additionally, איז די Possible You געמאכט פאר יעדעם איינעם? אדער ס'דא specific מענטשן וואס דארפן עס נעמען, אנדערע וואס, שטיי ווייט דערפון, ס'איז נישט געמאכט פאר דיך. So וואס מושי, דו האסט געפרעגט, וואס איך האב דיך געהערט פרעגן איז, איז דאס, איך מיין basically זייער similar questions. איז דאס געמאכט פאר יעדעם איינעם? ארבעט דאס פאר יעדעם איינעם? I think it probably is for everyone. I was coming from that point of view that it's for everyone, but I want to know. So דיין question געווען, צו ס'איז גרינגער פאר איינעם און שווערער פאר א צווייטן. Yeah, and is it consistent? Is it a famous person versus a person who doesn't have, he's still confused? איך וואלט נישט געזאגט, אז ס'האט צו טון מיט famous אדער נישט. איך וואלט געזאגט, ס'האט צו טון מיט די readiness, מיט די גרייטקייט פון דער מענטש, צו האבן pain. No pain, no gain. If אויב דו ביסט ready צו face ן די pain, צו face ן די ציפעדיגע אמת, וואס גייט דיך ציפן. ס'איז נישט קיין געשמאקע process, האלא, מ'גייט דא זיצן, מ'גייט זיך enjoy ען, מ'זיצט מיט א פאר אינגעלייט פאר 4 טעג, מיט א group פון 20 מענער און מ'גייט האקן א לעבן. Uh-uh. ס'איז נישט נאר די 4 טעג, וואס ס'קען זיין painful. גראדע די 4 טעג קען זיין גאנץ exciting in certain senses. ס'איז actually, the adrenaline אין די 4 טעג איז מורא'דיג הויך, because דו באקומסט אזויפיל information, ס'עפנט זיך אויף intense and insane stuff, insane awarenesses. און מענטשן זענען like, wow, איך האב קיינמאל נישט גע realize דאס. אדער א concept וואס מ'הערט פון רבי יום טוב, wow, דאס איז amazing. און זאכן פאנגען אן click ן. ס' click ט, click, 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 און אלעס click ט. So, וואס געשעט איז, אז נאכדעם, מ'גייט ארויס, זייער אסאך מענטשן קומען ארויס מיט אזא, קען עס אנרופן א שטיקל high, like empowerment, התחדשות, אזא, מ'פילט עפעס next level, מ'פילט זיך. But, וואס זייער אסאך מענטשן כאפן נישט, אז ס'איז דא אסאך ארבעט נאכדעם. קודם אין די follow-ups אליינס טוט מען, נעמט מען די 4 טעג און מען טוט א זאך וואס הייסט integration. נעמט מען די process וואס מ'האט געלערנט, וויאזוי צו אויפ clean ען און עס באמת אנפאנגען צו ווערן part פון דיך. אז דאס קענען quickly, ס'קומט עפעס ארויף, אדער דארפסט דיך אריינזעצן אין א meeting, דארפסט דיך ארויפזעצן אויף א podcast און ס'איז אביסל uncomfortable, אדער דארפסט דיך, whatever וואס ס'איז, דו קענסט דיך ground ן, דו קענסט אנפאנגען just אריינגיין אין דיך, זען וואס די emotions וואס קומען ארויף און עס לאזן אין די זייט און realize ן, okay, די emotions זענען דא, אריין אין די back seat, איך זיץ אין די driver seat. מוח שליט על הלב. און עס קומט מיט אסאך pain. So, איינער, so, צו ענטפערן דיין question, איינער וואס איז מער stubborn, קען זיין וועט עס זיין שווערער. איינער וואס איז נישט ready צו לאזן גיין, surrender ן, זיך מתבטל זיין פאר די process, פאר די אין אמת'דיג face ן, איז וועט עס זיין שווערער. און צו ענטפערן דיין question, אז איינער וואס איז עכט, עכט נישט ready צו face ן, don't do it. Keep back 200 feet. Yeah. פארוואס? ס'גייט זיין זייער painful. ווייל ער גייט עס דארפן face ן, but ער גייט אוועקלויפן פון עס. ס'איז אזוי ווי א קאלטע shower. דו walk סט אריין, דו האסט עס נישט ליב און that's it. קאלטע shower איז זייער גוט גראדע. יא, but ס'דא מענטשן וואס ווילן עס נישט face ן. Right. דאס קומט פון א פלאץ, פון, וויאזוי איך קוק עס אן, עס קומט פון אזא weakness. ווייל אונז זענען גע program ט אין אונזער society, אז אלעס מוז זיין זייער comfortable. דו אייביג געבסט דיך אונטער פאר די אלע emotions, ווייל, okay, איך וויל יעצט זיין comfortable, so, אז איך וויל זיין comfortable, גיי איך נישט face ן די זאכן וואס ברענגען pain. And again, no pain, no gain. So if you don't face the pain and דו try סט צו בלייבן comfortable, גייסטו זיין אין ס'איז א different מין of pain, וואס דו רעדסט דיך איין אז ביסט comfortable. ס'הייסט actually the misery comfort zone. ס'איז א catch 22 הייסט דאס. Yeah. אזוי די זעלבע זאך מיט גיין אין gym, אין די physical, נישט אין די mental, אפילו אין די physical. האסט דו גייסט נישט אין gym, קענסט נישט ליפטן קיין זאכן, קענסט נישט האבן די energy, קענסט, גייסטו צוזאמפאלן, נאכן ארבעטן א פאר שעה, instead פון קענען אנגיין א גאנצע טאג. קענסט נישט די זעלבע שווימען, קענסט נישט טון די זעלבע sports, קענסט נישט טון, וואקסט ארויף די steps, עס איז זייער שווער פאר דיך, די אטעם שווער, אדער whatever עס זאל זיין, because דו האלטסט נישט ביים גיין אין דזשים און טון די workouts און האבן די pain צו קענען אנקומען אז זאלסט קענען טון וואס דו דארפסט טון. That's exactly right. די זעלבע זאך איז מיט די mental. יא, און די Possible You איז א דזשים. ס'איז א שווערע דזשים. ס'איז פאר די emotional. און נישט נאר די Possible You, ס'איז דא אזויפיל programs וואס טוען די מינע work, וואס איך פיל נאר אז Possible You איז זייער unique אין די פלאץ, ווייל זייער אסאך programs, איך האב שוין געטון different programs און איך האב שוין זיך געדרייט מיט מענטשן און געהערט פון זייער אסאך different programs. So איך זע א משוגענע uniqueness אין די Possible You, און זייער אסאך programs זענען גע focused אויף process'ן trauma. נעמען די trauma און עס process'ן די pain, און זיי גייען מער אריין אין זייער א intense process ארום די trauma, וואס איז זייער important. But כ'מיין ס'איז דא א step number one, קודם דארפסטו זיי וויסן אז ס'איז דא trauma. און נישט נאר וויסן אז ס'איז דא trauma, דארפסט וויסן די דיין operating system, פון ווי קום איך, וואס איז די beliefs וואס שטייען דא, וואס דאס איז די Possible You איז מורא'דיג unique out of יעדע פראגראם וואס איז דא, אז די Possible You איז focused אויף awareness. פאנג אן לעבן mindful. פאנג אן לעבן אין awareness. Stop זיין א robot וואס טוט זאכן just, okay יעצט קום איך, כ'האב א קאנצעפט אז איך האב א ווייב, ס'איז דא א קאנצעפט פון love. ס'געט דיך א zoom ארויס צו די גרעסערע picture און די הייבסט אן זען, okay, דאס איז דא, דאס איז דארט, אזוי ווי א bird eye view פון די העכער גרעסערע דעם. picture וואס דו פאנגסט אן זען detailed זאכן וואס דו האסט קיינמאל נישט אויפגעפיקט אין דיין לעבן, וואס דו האסט קיינמאל נישט געזען about דיך אין דיין לעבן, וואס דו האסט קיינמאל נישט גערעילייזט פארוואס איך טו דאס אויף דעם וועג. די זעלבע זאך איז דא מיט thinking levels, so איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע קאנצעפט פון thinking levels, but איינע פון די זאכן איז אז ס'זומט דיך ארויס פון דיין basic רעדן, so ס'מיינט איך רעד יעצט צו דיך, right? איך קען דיך זאגן עפעס, but וויאזוי נעמסטו אן וואס איך זאג? So אויב דו גייסט אויף א deeper level צו קענען פארשטיין like וויאזוי ס'ווערט אנגענומען די ווערטער וואס איך זאג צו דיך, איז איך דארף קענען ארויסזומען, אריינגיין כאילו אין דיין מח און פארשטיין אז דו זיצט קעגן איבער מיך, וואס איך טראכט יעצט אזוי ווי איך בין אין דיין מח, אז דו הערסט מיך יעצט אויס און וואס איך רעד און וואס איך זאג צו דיך, קען איך יעצט מער רעדן צו דיך because איך ווייס וויאזוי דו נעמסט אן וויאזוי איך רעד. און ס'גייט סאך deeperע levels מיט מער perspectives און מער פארשטיין. Whatever, ס'איז זייער interesting, די וואס וויל קען עס search'ן, you know, די levels פון thinking. But איך מיין די ס'הייסט די levels of thinking? יא, די levels of thinking. So, די זעלבע זאך איז מיט די Possible You program איז אז ס'איז נישט עולם גולם. ס'איז like ס'איז דא א picture, zoom ארויס, פלי ארויף די drone העכער דעם, קוק עס אן, פארשטיי וואס גייט פאר, פארשטיי וויאזוי דיין property זעט אויס, וויפיל acres ס'איז דא, און ווי יעדע זאך ליגט אויף דיין property, און figure out וויאזוי דו קענסט מאכן א שיינע landscape אז די רעגן זאל שיין אראפפארן, זאל זיך אויסטריקענען, די חיות זאלן האבן עסן, און די זון זאל אויפשיינען פון איין זייט און אונטערגיין פון די צווייטע זייט, ווי די shade, ווי די זון, אלע די זאכן דארף, אויב דו זומסט ארויס קענסטו פארשטיין מער וואס טוט זיך. So איך קוק עס אן אזוי ווי די קאנצעפט פון די levels of thinking איז, אז דו מאכסט א מענטש, דו עפענסט אויף channels אין זיין mind ווי ער איז קיינמאל נישט אנגעקומען צו, און דו געסט אים די opportunity צו טראכטן אין א פלאץ ווי ער האט קיינמאל נישט געטראכט פארדעם. און דאס מאכט ער זאל מער conscious אויף וואס ער טוט, פארשטיין זיינע moves ווען ער וועקט זיך אויף צופרי וואס ער טוט צופרי. יעדער ראש ישיבה זאגט אז דו גייסט שלאפן ווי א לייב שטייסטו אויף ווי א לייב, דו גייסט שלאפן ווי א פערד שטייסטו אויף א פערד. פארוואס? Because דו דארפסט האבן די mind און די thought okay מארגן צופרי גיי איך אויפשטיין פאר די און די זאך. טאמער דו טראכסט נישט גייסטו זיך געבן א וועק אויף און like okay וואס טו איך היינט? וואס גייט פאר? So די מער די מענטש וואס איז conscious און ער פארשטייט וואס טוט זיך, ער קען מער זיין productive אין life, ער קען מער פארשטיין וואס ער טוט, ער קען מער זיין on top פון זאכן און פארשטיין אז די זאך ברענגט די תוצאה און די יענע זאך טוט א אנדערע תוצאה, און די רגע דו הייבסט אן פארשטיין וואס דו טוסט, קענסטו אנהייבן קאנטראלן דיין life און וויסן מער וואס גייט פאר, און אויב דו האסט א פראבלעם קענסטו וויסן ווי אזוי עס צו סאלוון, און suddenly באקומסטו tools און דו בויסט אויף די muscles צו וויסן, יא? ס'מאכט sense? יא, ס'מאכט זייער אסאך sense. יעצט איך וויל נאר איין זאך צולייגן איז, ווען דו זומסט ארויס, און דו פאנגסט אן קוקן אויף דעם גאנצן property, און דו פאנגסט אן זען, אה, איין מינוט, דאס איז איין puzzle פון די picture, דא איז נאך א puzzle פון די picture, דו פאנגסט אן notice'ן די אלע beliefs, די limiting beliefs, מיט די מיט די cover ups וואס דו האסט עס געטרייט צו באהאלטן, און וויאזוי דו האסט created נייע personalities פאר דיך, אז זאלסט קענען זאלסט קענען ווייס איך מיין ארויסגיין פון דאס. האסט ארויסגעזומט, יעצט דארפסטו אריינגיין מיט א micro lens into די individual זאכן און אנפאנגען עס. צו נעמען, זען וואס איז געווען, פון ווי קומט עס, which means אויכעט process ן די trauma וואס איז associated מיט עס, פאנגען אריינגיין אין די trauma און עס notice ן, פילן, experience ן. גיי צוריק צו די 5 יעריג קינד וואס האט געפילט whatever וויאזוי דו האסט געפילט ווען די און די מעשה געשען און פאנג עס אן מיטפילן. נעם מיט די 5 יעריג קינד אין דיין journey, דו ביסט 30 יאר, ביסט 25 יאר, נעם אים מיט אין דיין journey, לאז אים נישט דארטן. So זאגסט איינמאל דו zoom סט ארויס, ווייסטו וויאזוי די גרויסע picture זעט אויס, but יעצט zoom צוריק אריין אין די details וואס זענען נישט מסודר דארט. און די זאכן וואס דו האסט גע miss ט ביז יעצט. אה, wow, so ס'איז סאך מער ווי ארויס zoom ען, ס'איז like actually צוריק אריין zoom ען. צוריק Now אריין. with a new פארשטיין. lens, you're wearing new glasses, now you can see everything a little bit differently. יא, Wow. רבי יום טוב זאגט אייביג, the only way out is through. דו קענסט נישט ארויסגיין פון די room אן דורכגיין די room. דו קענסט נישט ארויסגיין פון די pain, פון די emotions אן דורכגיין די pain, אן דורכגיין די emotions. קענסט נישט ארויסגיין פון די beliefs אן דורכגיין די beliefs. So question, I'm sitting in Chilus seat, I have the permission to take you back. I'm in it. Let's go back. יא, ווי איז חילו טאקע? נישט געווען available. So I'm bringing to bring you back. You said a point before, and then you changed it. So I want to understand what's going on. You said that, למשל, if you have feelings, מיט א זאך, מיט anxiety, מיט עפעס, ס'טוט זיך before something, you put it in the back seat. איך בין באלעבאס. And המוח שליט על הלב, you said something about that. And I'm trying to understand, I'm in it. You're supposed to face it, or you're supposed to throw it behind? Because to me it's clashing. This is a good question. So, ס'איז דא א צייט, ס'איז דא א צייט פאר אלעם, right? ווי שלמה המלך זאגט כל עס? זמן ועת. ס'איז דא פאר יעדע זאך א צייט. יעצט, ווען דו דארפסט אריינגיין ערגעץ, יא? דארפסט אריינגיין אין א meeting, און די, דיין מוח, רוף אן די מוח א activist. It's always active, always trying to make some trouble. Signs מיט זאכן, יא, yeah, everything. protest. יא. און דער activist פאנגט אן זאגן, האלא, דו גייסט עס נישט מאכן, דו ביסט נישט גענוג גוט, ווייסט וואס, דו ביסט weak. דו It's time to take it און קודם כל, יא, עס face ן. א מינוט, פון ווי קומט עס? וואס איז די thought? דו קענסט נעמען א זאך, ווען דו האסט שוין גע face ט fully, און ס'קומט יעצט פשוט נאכאמאל ארויף, קענסטו יעצט נעמען און עס quickly face ן, נעמען literally 20 seconds, face ן וואס קומט ארויף, what's coming up for me? פון ווי קומט די thought? פון ווי, וואס וויל דער activist זאגן? Okay, איך האב געהערט, beautiful. ווער בין איך עכט? Okay, this is who I really am is X, Y, and Z, חלק אלוקי ממעל. And you take that thought and say, See you in the next time you backseat. come up. Yes. Okay. So, of course, ס'איז זייער שווער צו טון if you haven't gone through it. דו דארפסט דורכגיין די emotions and it's really facing, נעמען די thoughts. And practice also, יעצט, מסתמא. דו קענסט פטור ווערן פון די thoughts completely? I don't think so. You learn to notice אז דאס איז א הכל א thought, קודם כל. ס'איז נישט מיך. You It's can just change a it. belief. The belief is not true. It's just a belief. It's just something that I've built, that I built up in my mind, in my subconscious, and from trauma, from pain, from things that happen. A simple זאך ווי א יונגעלע וואס קומט אהיים פון חדר, צו א מיידעלע וואס קומט אהיים פון חדר, און נאך 6 יאר, 7 יאר, walk ט אריין אין דער היים, קיינער נישט דארטן. צו וויפיל קינדער געשעט דאס? Probably a bunch. יא. דאס קען אויך בויען א סאך beliefs. I'm not important. איך בין נישט important פאר מיינע עלטערן. I'm unworthy of מיין טאטע מאמע זאל מיך אפווארטן, מיין מאמע זאל מיך אפווארטן. I'm not deserving. I'm lost. אלעס because די טאטע אלעס מאמע זענען וועגן די נישט איין דא זאך, געווען. ווייל ס'איז These are געשען א half mistake, truths, right. ווייל די מאמע איז אנגעקומען אהיים 5 מינוט שפעטער. יעצט דארפסטו יעצט גיין און זיך And even if גיין it was on purpose, למשל. ניין, it's obviously It has נישט on nothing to do with purpose. you, but So let's say it was, I'm saying. Oh, it was on purpose. Then the person, for some reason, they're putting it on themselves that I'm not worthy. Maybe you're not worthy to them. You're still worthy. You know, okay, וואס האט עס צו טון מיט דיך? Ah, this is a beautiful part, by the way. The philosophy is based, is both of them צו, like, צום סוף. ווען מען קומט און צו, ווער בין איך עכט? So, למשל איינער פילט unlovable, יא? So, קודם די difference, זאל מען פארשטיין א ביסל difference פון unloved, מענטשן האבן מיך ליב, versus unlovable, מען קען מיך נישט ליב האבן. יעצט ווען איינער פאנגט אן realize ן, איין מינוט, איך, I am lovable, איך בין lovable, take it or leave it, דו מוזט מיך נישט ליב האבן, איך בין lovable, דו טו דערמיט וואס דו ווילסט. So, meaning, דו פאנגסט אן create ן א environment ווי it doesn't matter צו יענער זעהט מיין quality צו נישט, ווייל די גאנצע זאך that it matters קומט פון א fear פון rejection. און די fear פון rejection האט אויפגעבויט א certain belief, אדער קומט עס פון א fear פון failure, אדער פון out of control, אדער פון unknown, there are many fears. מען טאר נישט טראכטן וואס יענער טראכט, מען דארף טראכטן וואס מען דארף אליין טראכטן. ווער בין איך? Right. And just just for the viewers, I I I want to I want to discuss the difference between this is this is confidence, right? This is I am lovable. I I know what I am, um, versus גאווה. Like how does that? What's the border? יא, דאס איז זייער א גוטע question. דאס גראדע זעהסט עס אין חסידישע ספרים זייער אסאך about דאס, די גאוות הלב, ego. ס'קען זיין ego, אדער נאכדעם קען עס קומען פון א real פלאץ. און יעדע מענטש גייט אייביג האבן challenges מיט זעהן זיך און זעהן די ego. מ'דארף אייביג טון די ארבעט אויף ביידע. ס'שטייט יושר דברי אמת רעדט זייער אסאך פון גאוות הלב, און ער רעדט פון די part, און אסאך חסידישע ספרים רעדן פון עס, אז א מענטש טאר נישט האבן קיין גאווה, ווייל ווער ביסטו? ווער ביסטו קעגן די אייבערשטער? ביסט דאך, אז די אייבערשטער וויל ביז איין split second איז אלעס אויס. So, ס'איז נישטא קיין מציאות חוץ דעם אייבערשטן אויף די וועלט, ווייל ער קען עס באמת מאכן אז אלעס איז אויס. So, ווער ביסטו צו האבן גאווה? ווער ביסטו צו האבן ego? ווער ביסטו צו זאגן אז יענער מענטש איז ווייניגער ווי דיר? It's like two ants fighting over who's taller. Like who's But on the other hand, on the other hand, ווען ס'קומט צו זיין לערנען תורה, פאנג נישט אן פרעגן ווער בין איך, ס'קומט צו אויפטון פאר כלל ישראל, ווער בין איך, ס'קומט צו anything וואס ס'קומט צו טון תורה און מצוות, אדער ס'קומט צו זיין באמת דיך, פאנג נישט אן, נע, ווער בין איך, ווער נישט דעמאלטס קיין עניו, דאס איז ענווה פסולה. דאס איז אויך די ego וואס try ט צו paint ן א picture, איך בין א עניו. Or laziness, איך וויל נישט טון. But איך האב א אנדערע זאך וואס איך וויל צולייגן, ס'איז דא ego, נאכדעם איז דא דאס וואס דו האסט גערעדט, יא, נאכדעם איז דא gray area, which means אז איך האב גערעדט א שטיק צייט צוריק מיט איינעם, ער איז זייער דין און קליין, און ער זאגט מיך ווען ער איז געווען יונגער, ווען ער איז געווען אין ישיבה, מ'איז געגאנגען, לאמיר זאגן ער איז געווארן 18 יאר אלט, מ'איז געגאנגען אויף road trips, דארט באקומען license, ער איז געגאנגען מיט friends, גע travel ט, ער איז אייביג געווען דער וואס האט געדארפט אריינטאנצן אין די back, אין די צווייטע row, because ער איז געווען די קלענסטע און ער fit נאר אין די back. און ער האט געפילט זייער אראפגעקלאפט מיט די fact אז ער האט קיינמאל נישט געקענט באקומען די front seat אדער אפילו די צווייטע row אין די קאר. ער האט מיך מסביר געווען אז ער איז אייביג געווען די קלענסטע, so automatically איז ער געווען אין די back. און דאס איז א זאך וואס ער האט זיך געדארפט אויפבויען. ניין, איך פארשטיי איך בין די קלענסטע, איך פארשטיי דאס, but איך וויל אויך experience ן צו האבן א front seat, איך וויל אויך experience ן צו זיצן אין די second row. קומט דאס פון גאווה אדער מעג ער טאקע זיך אננעמען פאר זיך אליינס און זאגן, hey, איך דארף נישט אייביג זיין אראפגעווארפן because of מיין physical זאך ווי אזוי איך זעה אויס, איך בין just קלענער ווי יעדעם איינעם, דעם deserve איך נישט צו זיין אין די back seat. ס'איז זייער שווער צו רעדן אין די specific מענטשנ'ס situation, ווייל יעדע מענטש איז זייער unique, יעדע מענטש האט זייער אייגענע זאכן. It's a very gray area. די gray area איז אז קענסט נישט זאגן אז דאס איז אייביג אזוי אייביג אזוי, ווייל פאר איין מענטש מיט די זעלבע, צוויי מענטשן מיט די זעלבע situation, פאר איינעם קען עס קומען פון ego, פאר איינעם קען עס קומען סתם פון just I'm sticking up for my rights, and if you have to stick up for your rights, טו עס. Do you have rights? וואס מיינט rights? You said something, I want וואס to know מיינט what that בשבילי means. נברא העולם? בשבילי נברא העולם, well it means that the אייבערשטער saw what I can do, and he saw that I'm, it's worth it to have me in this world and to have the world still be in existence with me in it. So דו האסט א right אין די וועלט? איך האב א right צו טון, צו אויפטון. יא. דו האסט א right צו experience ן די באשעפער'ס וועלט? Sure. נישט נאר דו האסט א right, איך מיין דו האסט א חיוב צו experience ן די באשעפער'ס וועלט. So, ס'איז א question צו דו האסט א right? Obviously האסטו א right. דו האסט א right. דו ווילסט זיצן, ווער מאכט אפ צו דו מעגסט יא זיצן אין front seat אדער נישט אין front seat? פונקט אזוי ווי דו פארשטייסט אז לאמיר זאגן איינער וואס איז חס ושלום handicapped, ער דארף אייביג באקומען די front seat, you know, because דאס איז זיין situation. פיל מענטשן like, ס'איז א common זאך צווישן די עולם, you know, ס'איז א common thought, אה, דער וואס איז קליין ער גייט אין די back. But דו כאפסט נישט אז פאר איין מענטש איז like okay no problem, fine whatever דו טוסט, you know, happy go lucky, no problem, דו ווילסט זיצן אין front, איך פארגין דיר די front seat, but פאר איינער ווערט ער deprived, ער ווערט אראפגעקלאפט, ער ווערט, זיין גאנצע life ווערט צעשאסן אין front פון אים, אז, ווייסט So איך די מיין? issue איז נישט די back seat און די front seat. די issue איז אז ער האט נישט קיין right, because ער איז, פונקט אזוי ווי די handicap גייט automatically אין די front seat, איז ער דער קליינער וואס גייט אייביג אין די back seat. Right. So it's a very interesting scenario, because, ווייסט איך מיין, און די וועג וויאזוי ער האט עס געפילט איז געווען א interesting perspective, האב איך like, wow, דאס איז. Right, so די issue איז נישט די back seat אדער די front seat, דא איז דא אסאך א deeper issue, ס'איז א זאך וואס ער האט שוין אויפגעבויט, ס'איז א certain thought, א certain story that he's been telling about himself, א belief that וואס ער האט אויפגעבויט about זיך אליינס, וואס ער לעבט שוין מיט דעם, און ס'איז נאך א וועג וויאזוי ס'קומט ארויס, איז ווען ער דארף גיין אין די back seat. Right. קען זיין די belief איז אז ער איז small, נישט אין size, but small אין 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 אויפנעמען energy אין די וועלט, און אויפנעמען like אז unimportant, ווייס איך. און ס'קומט ארויס דעמאלטס אויך. Right, ס'איז דאס ego, אז ער זאגט ניין, איך וויל גיין אין די front seat, איך וויל, איך האב די front seat. אדער א מענטש מעג, דו מעגסט טון, איך מיין, איך בין נישט דא צו זאגן קיינער וואס דו מעגסט און וואס דו מעגסט ניין, נישט. איך פרעג צו וואס זאל ס'קומט ער But טון? איך איך זאג, ס'קומט איך פון זאג, גאווה, אדער ער פונקט אזוי ווי דו Exactly, מעגסט so עס זאגן. ס'קען קומען פון גאווה, ס'קען קומען פון פון try ען צו fight ן די situation אז איך פיל קליין, עס מוז אפילו נישט זיין גאווה, ס'קען זיין plain try ען צו fight ן אז ער פילט קליין אדער ער פילט אז ער איז נישט worthy, unworthy, גייט ער עס fight ן דורך דעם וואס ער גייט זיך נעמען מאכן א גאנצע fight יעצט, און מ'גייט יעצט שטיין און ווארטן א שעה צייט ביז מ'גייט פארן, און ס'גייט יעצט ווערן א גאנצע, א גאנצע וויאזוי הייסט עס, יא? און די אנדערע זייט, אויב clean סטו דאס אלעס אויף, און דו ווילסט באמת זיצן אין front, קענסטו זייער simply פון א clean ע פלאץ just זאגן, דאס איז וואס איך וויל, איך האב א desire, איך האב א רצון צו זיצן אין front. און ס'ווערט שוין נישט קיין גאנצע גאנצע מחלוקה, קיין fight, אפילו איינער זאגט ניין, זאג okay, נישט איז נישט, fine. ווייל די גאנצע reason פארוואס ס'ווערט א friction, א fight, א מחלוקה, איז ווייל דער מענטש פילט די אלע thoughts וואס ער האט אויפגעבויט about זיך. But maybe he's letting people step on him. אויב ביסטו מוותר ווייל דו פילסט אז דו ביסט שוואך, און ווייל דו פילסט אז דו ביסט קליין, יא, then you're the doormat, און יעדער איינער גייט טרעטן אויף דיך. But אויב ביסטו מוותר ווייל דו realize ט אז איך נישט זיין אזוי comfortable, און וואס איז געשען? Okay, איך וויל עס experience ן, זיי ווילן נישט, אדער ס'איז דא א reason פארוואס נישט. זיי fit ן נישט דא. זיי fit ן נישט דא, ס'מאכט זיך, okay, next. איך וועל טרעפן מיין comfort אין אנדערע פלעצער. So, צוריק צו בשבילי נברא העולם, ווען מעג א מענטש זאגן, די וועלט איז געווארן באשאפן פאר מיך? So obviously, ס'איז, איך וועל דיר זאגן, קודם א disclaimer אויף די גאנצע זאך וואס האבן גערעדט ביז יעצט, און וואס מ'גייט ווייטער רעדן. איך בין נישט די גרעסטע צדיק, איך בין נישט די גרעסטע מומחה, איך בין נישט די גרעסטע healer אין די וועלט. און, און ס'דא, און ס'קען זיין, אויב איך האב געזאגט anything וואס איז נישט גערעכט, אדרבה, איך וויל וואס איז נישט right און וואס איז נישט אמת, מיין, איך האב איין מטרה, צוצוקומען צו די אמת. און אז איך האב נישט געזאגט עפעס, אדרבה, אז א מענטש וועט מיר קומען זאגן און און איך וועל זען, אה, ס'איז טאקע נישט גערעכט, I'll own it. יעצט, איך בין נישט די גרעסטע תלמיד חכם אויך נישט, און ס'איז דא, איך מיין ס'איז אביסל א האקעלע subject בשבילי נברא העולם. But וויאזוי מיין קליינע מח און שכל זעהט עס, איז, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און ווען ער האט דיך אראפגעברענגט דא האט ער געזאגט, די וועלט קען נישט אנגיין אן דיך. So אז די וועלט קען נישט אנגיין אן דיך, מיינט עס אז די וועלט האט ער באשאפן ווייל דו מוזט דא אנקומען. So ער האט באשאפן די וועלט פאר דיך. איי ס'איז דא נאך אנדערע מענטשן? יא, אבער די אלע אנדערע מענטשן אויך פאר זיי איז געווארן באשאפן. ווען דו פאנגסט אן realize ן בשבילי נברא העולם, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פאר מיך, און נישט נאר פאר מיך, ווייל ער וויל מיך האבן דא. ער וויל די pleasure, די תענוג וואס איך גיי אים ברענגן, ווען איך גיי נעמען די אלע קליפות, און by the way די אלע beliefs, און עס די personalities וואס מען בויט זיך אויף, דאס איז אלעס קליפות, שאלאכץ. קליפה קומט פון די זייט פון טומאה, און ס'איז מער א שמועס וואס מ'דארף דורך לערנען תניא פאר דעם. די תניא רעדט פון פון די צוויי נפשות וואס איז דא, ס'איז דא די נפש הבהמי, ס'איז דא די נפש האלוקי, און ס'איז דא די part ווי אז אלעס וואס א מענטש טוט, למשל א זאך וואס איז א דבר ההיתר יא, ליגט אין קליפת נוגה, א איד האט די די נפש הבהמי איז קליפת נוגה, א קליפת נוגה מיינט אז ס'איז דא דארטן סיי טוב און סיי רע. But אלעס איז אזוי ווי אין די gray area, און depends וויאזוי דו טוסט עס און פארוואס דו טוסט עס, גייסטו עס אדער ארויפברענגען אין קדושה, אדער גייסטו עס אראפברענגען אין די שלש קליפות הטמאות. Okay. So, קליפה איז basically שאלאכץ, ס'איז א cover up, ס'באדעקט און cover ט דיין עכטע self, ווער דו ביסט, ס' cover ט דיין נשמה, דיין נשמה איז נישט פלעקיג, ס'איז פשוט פארשטעקט. די העכסטע level, די deepest level אין דיין נשמה איז אזוי clean, ס'איז נישטא קיין איין פלעק אויף עס, ס'איז נאר דא אזויפיל קליפות וואס cover ן, שאלאכץ וואס cover ן עס. So די אלע זאכן וואס אונז האבן גערעדט, די limiting beliefs, די personalities וואס דו פאנגסט זיך אן אויפבויען, דאס אלעס איז קליפות. ווייל ס'קומט נישט פון קיין פלאץ פון אמת'דיגקייט, ס'קומט נישט קיין פלאץ פון דיין נשמה, so automatically ס'קומט קליפת נוגה, וואס געשענט? אז ס'גייט נישט צו קדושה, דו ברענגסט נישט ארויף אז דו ביסט נישט mindful, און דו טוסט עס מיט א מיט א mindfulness פארן אייבערשטן אז דער אייבערשטער האט דאס באשאפן פאר דיך, זעלבע זאך איז מיט א cup וואסער, אויב דו טרינקסט וואסער און דו ביסט נישט mindful, מאכסט א ברכה, די ברכה איז פאר גניבה, אז ווייל נישט גנב'סטו פונעם אייבערשטן, but דו גיבסט א כאפ און דו טרינקסט, און דו האסט פארגעסן צו טראכטן איין מינוט, אין זין האבן די ברכה, וואס טו איך דא? דער אייבערשטער האט עס באשאפן, איך קען עס enjoy ען. האסט עס אריינגעברענגט אין, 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 כ'רעד נישט ווען דו דארפסט באמת האבן ביסט דארשטעריג, לאמיר זאגן ווען דו ביסט נישט דארשטעריג, סתם דו ווילסט enjoy ען, ווילסט יעצט נעמען א זיסע drink, okay, דו enjoy סט עס, האסט עס אריינגעברענגט אין די קליפה, ווייל ס'ליגט אין קליפת נוגה. So, דו קענסט עס אייביג ארויפברענגען דורכן טראכטן, איין מינוט, איך האב געטרינקען די וואסער, איך האב עס enjoyed, די אייבערשטער האט עס באשאפן פאר מיך. So די אלע beliefs, די אלע stories, די אלע זאכן וואס דו האסט דיך געזאגט, דאס אלעס פארט אריין אין קליפה. ס'גייט צו די, ס'גייט צו די צד הטומאה. וויאזוי convert מען עס צו קדושה? You clean it up. How? So קודם כל איז אזוי ווי מ'האט גערעדט, מ'פאנגט אן ווערן aware, און מ'פאנגט עס אן clean ען, קענסט, there are many ways. Obviously די ultimate וועג פון אויפ clean ען אדער פון צוקומען צו קדושה איז דורכן לערנען תורה, זיך connect ן, זיך מדבק זיין אין די אייבערשטער, טון מצוות, דביקות בהשם, וואס דאס איז די goal וואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אז אידן זאלן זיין אין דביקות, און ס'איז דא many וועגן, אסאך וועגן וויאזוי דו גייסט אין דביקות, ס'איז ס'איז תורה און מצוות, די פראבלעם איז אבער אז וויבאלד ס'איז דא אזויפיל pain, אזויפיל trauma, זענען זענען אונז זייער אסאך מענטשן blocked פון אמת'דיג קענען אנקומען צו די פלאץ פון דביקות דורך תורה און מצוות. So דאס איז די reason פארוואס מען דארף דורכגיין, פאר מענטשן וואס דארפן עס דורכגיין, דארפן דורכגיין די healing process. צו קודם אויפ clean ען, אראפנעמען די אלע blockages, די אלע מסך המבדילים, נעם עס אראפ. נעם אראפ די, די, זיי זיי א כלי מחזיק ברכה, זיי א כלי צו קענען מקבל זיין די די אור וואס איז דא אין תורה. און צו זיין א כלי דארפסטו קודם אוועק clean ען די אלע garbage, די אלע קליפות. און. א רגע פאר דו גייסט אריין, מען דארף מאכן נאך א ad break. די ad גייט save ן אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. האסט א ביזנעס? Hire א full time overseas remote employee וואס וועט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום hidden fees. זיי ארבעטן אין דיין time zone און ס'גייט דיך save ן 80% אויף דיין payroll. Hiring for Less האט שוין געהאלפן companies hire ן customer service, bookkeepers, architects, photo editing, video editing, און sales people און נאך אסאך אנדערע. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה און ס'איז נאר 280 דאלער א וואך פאר א full time employee וואס וועט ארבעטן פאר דיך. Contact היינט Hiring for Less אויף eight four five, six eight two, zero nine nine zero און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. So, אונז האבן פריער גע touch ט אויף די part פון no pain no gain. So, וויאזוי איך זע עס איז, זייער powerful מיין איך, אז ווען א מענטש realize ט נאך די אלע ארבעט, ער האט עס געטון, און ער גייט אריין אין עס, און ער פאנגט אן realize ן, איין מינוט, די אלע זאכן האט אויך די אייבערשטער באשאפן פאר מיך צו קענען וואקסן און אנצוקומען דא וואו איך בין, דעמאלטס ברענגט ער דאס אלעס ארויף צד הקדושה. Wow. און לויט וויאזוי איך פארשטיי based אויף די תניא אז גייסט באקומען שכר פאר די אלע זאכן. So it's bringing די קליפה itself up. דו דרייסט עס איבער, נאכאמאל, דו ס'איז דא, convert סט עס. מ'דארף אביסל אריינגיין טיפער אין תניא צו זען וואס יא, ס'דא זאכן וואס ס'איז שווערער איבערצודרייען, ס'דא זאכן וואס, but נארמאלערהייט ווען דו, basically דו ווערסט א בעל תשובה. און דו פאנגסט אן נעמען די זאך, יעדער איינער איז א בעל תשובה, איך בין א בעל תשובה. דו נעמסט, דו נעמסט די זאך און דו פאנגסט אן realize ן. So איך דארף נאכאמאל אנהייבן די פאדקעסט, היינט האבן מיר אונז א בעל תשובה. יא, you bet. די מקובל. So, וואס געשענט איז אז. דו ברענגסט עס ארויף, דו ביסט מעלה די אלע זאכן, די אלע זאכן וואס איז געליגן אין קליפה, און דו פאנגסט אן זאגן, איך ווייס אז דאס וואס איז געשען האט די אייבערשטער אויך באשאפן, און ער האט עס uniquely designed אז ס'זאל געשען מיט מיך, און אז דאס זאל דאס זאל זיין מיינע thoughts, אז איך זאל קענען וואקסן פון דעם, אז איך זאל קענען אנקומען צו מיין שורש נשמה, איך זאל קענען אנקומען צו די קדושה, איך זאל קענען אנקומען צו צו די פלאץ וואו איך דארף אנקומען, איז כ'מיין אז דאס איז די וועג וויאזוי דו ברענגסט עס ארויף. און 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 אז מ'רעדט שוין פון די גאנצע זאך פון חסידות און healing, ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס זיצן אין healing, און דארטן זיצן זיי, און זיי זיצן stuck אין עס. איך מיין אז די goal, נישט איך מיין, איך ווייס אז די goal, די עכטע goal וואס ס'דארף זיין ווען מ'טוט די זאכן, איז צו קענען אנקומען נענטער צו די אייבערשטער. נענטער צו די אייבערשטער, נענטער צו זיך, נענטער צו דיין ווייב און קינדער. און אז דו קומסט אן נענטער צו די אייבערשטער, קענסט זאגן, okay, איך האב א relationship מיט די אייבערשטער, ער האט מיך ליב, איך האב אים ליב, I'm good. וועסט אויסקוקן ווי א פרוי וואס וואוינט אין כ'ווייס וואו, אין אינדיאנע, און זי זאגט, איך בין אין א relationship מיט מיין מאן, ער וואוינט אין ניו יארק, איך וואוין אין אינדיאנע. How are you showing up in this relationship? What are you doing in this relationship? אז דו זיצט אין אינדיאנע, so מ'קען זיצן, ס'איז זייער א גוטע זאך אז א מענטש ווייסט און ס'איז וויכטיג אז די אייבערשטער האט דיך ליב און אז און פילן די part, אבער ווען מ'טוט healing און מ'גייט אריין אין עס, ס'איז דא סאך א זייער א important זאך אנצוקומען. So דו זאגסט instead of just אריינגיין אראפצונעמען די past, גיי אריין מיט א goal פאר די future. פאנג אן לעבן מיט א purpose. וואס די goal איז? זיך connect ן צו די אייבערשטער, און דו פאנגסט אן אריינברענגען אין דיך תורה און מצוות, פאנגסט אן לערנען, זעץ דיך אראפ און דו לערנסט חסידישע ספרים, ס'איז זייער painful פאר אסאך מענטשן צו זיך אראפזעצן צו א חסידישע ספר, ס'איז דא אסאך trauma אין דעם, פאר מיך at least און פאר נאך אסאך מענטשן. אסאך מענטשן האבן קיינמאל נישט געעפנט א ספר און ווייסן אפילו נישט וואס מיינט חסידות. אמת, אמת, און זייער אסאך מענטשן וואס לערנען יא חסידישע ספרים לערנען עס אפילו נישט אפ ריכטיג און ווייסן נישט וואס מיינט חסידות נאך אלץ נישט. ס'איז דארפן קענען יעצט ווער קען יא ווער קען נישט, איך וועל יעדעם איינעם לאזן מאכן זיין אייגענע research און טרעפן די מענטשן לעבן וועם ער שטייט און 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 trust ן זיין אייגענע געפילן, זיין gut, זיין gut feeling אז ער איז אין די ריכטיגע פלאץ. Trust דיין gut. דיין gut, דיין gut. So אפילו, און אויב דו פילסט אז ס'איז נישט הונדערט פראצענט ריכטיג, פאנג אן פרעגן, פרעג דיך אליינס, וואס יא? ווי יא? ווי גיי איך פון דא? איך, איך, די מענטשן וועם איך דריי מיך, איך זיץ אין א תניא שיעור יעדע וואך, ס'האט מיך ממש אויסגעלערנט וויאזוי צו לערנען א חסידישע ספר. כ'האב אנגעפאנגען לערנען יושר דברי אמת אביסל מער ווי א האלבע יאר צוריק. האסט געלערנט מסילת ישרים? כ'האב נאכנישט געלערנט מסילת ישרים, כ'האב אסאך trauma פון עס. דארפסט עס face ן. That's חסידישע ספר before חסידות. און לאמיר דיר עפעס זאגן by the way, מענטשן וואס זענען די גרעסטע healers, מענטשן וואס זענען קענען ארויס די תכונת הנפש און די נפש פונעם מענטש און קענען טוהן עכט געוואלדיגע work, זיי זענען עפעס perfect? זיי זענען perfectly imperfect. און איך בין אזוי perfectly imperfect, אפשר נישט אזוי perfect, אפשר. אזוי ווי די בארג. יא, און ס'איז דא ארבעט א גאנץ לעבן, יא, מענטשן פרעגן גראדע זייער אסאך מאל, זעט מענטשן זענען stuck אין healing מען זעט און וואס איז די אדער אדער מענטשן פרעגן וואס איז די point אז ער גייט ברענגען נאך pain און וואס איז אז מארגן גיי איך נאכאמאל האבן עפעס וואס איז די point לאמיך עס נישט face ן. ס'איז דא levels. ס'איז דא levels אין קדושה, ס'איז דא מדריגות, יא? אונז ווייסט מיר אלע אז ס'איז דא מדריגות, צדיקים האבן העכערע מדריגות, יעדע מענטש האט מדריגות, דו פאנגסט אן clean ען איין part, האסט גע clean ט, ביסט אריינגעקראכן טיפער טיפער טיפער, ביסט אנגעקומען אין די center, יעצט דו גייסט נישט בלייבן שטיין, דו גייסט גיין צו די נעקסטע מדריגה, but ווען דו קומסט אן צו די נעקסטע מדריגה ביסטו אינדערדרויסן פון די game, יא? דארפסט צוריק אריינקריכן נאכאמאל טיפער, so ס'איז נאך pain, נאך gain, so ס'איז א journey, האסט געזאגט פריער ס'איז א journey, right? It's a journey for life. אלזא, יעצט ס'מיינט נישט אז מ'דארף יעדן טאג גיין טון programs, ס'מיינט נישט אז מ'דארף יעדן טאג גיין זוכן healing, מ'דארף זוכן די אייבערשטער, מ'דארף אריינגיין אין די אייבערשטער, מ'דארף אריינגיין אין תורה ומצוות, און אויב ס'איז דא blockages, גיי clean עס אויס. Wow, so דו זאגסט אז די גאנצע זאך איז נאר איין goal, אנצוקומען צו ווערן closer צו די אייבערשטער און פארשטיין פארוואס ביסטו א איד, פארשטיין פארוואס ביסטו אראפגעקומען אויף די וועלט, האבן די bigger picture, און צוריק. צוריק גיין צו דיך, צו דיין אמת'ע חלק אלקי ממעל, צו דיין inner self, ווער דו ביסט באמת. וועם וואלסט געדארפט זיין פאר די אלע pain, פאר די אלע traumas? כ'וואלט נישט געזאגט דאס ווייל דו האסט געדארפט דורכגיין דאס וואס דו ביסט דורכגעגאנגען. זיך אויפצובויען. דאס וואס דו ביסט געווען פאר דו ביסט אראפגעקומען אויף די וועלט. Wow. ס'מאכט א bunch sense. מושי, וואס זאגסטו צו די episode so far? I think it's very good, but we still didn't touch on sound healing. Modality. די modality, וואס איז דאס? So sound healing איז אזוי, ס'איז דא אסאך modalities, so כ'מיין יעדער ווייסט שוין by now וואס מיינט modalities. If not, rewind. יא. א method. א וועג, א ס'איז דא channel. different methods, זייער גוט, ס'איז דא different וועגן און avenues וויאזוי דו קענסט access. access ן דיין subconscious. ווייל אלעס ליגט, אונז האבן פריער גערעדט, אלעס ליגט אין די subconscious. און דו ווילסט דיך עפענען צו דיך, יא אונז האבן שוין גערעדט דאס? אז אלעס ליגט אין די subconscious? יא, אונז האבן פריער גערעדט, ס'איז דא די conscious וואס איז די main זאך וואס דו טראכסט און וואס דו טוסט, נאכדעם איז דא די subconscious וואס געשעט בשעת מעשה וואס דו כאפסט נישט און דו לייגסט נישט צו קיין thought אויף וואס ס'געשעט. So ווען דו access די subconscious האסטו די ability אנצוקומען צו פלעצער ווי דו ביסט נאך קיינמאל נישט אנגעקומען און אנפאנגען באקומען נאך סאך טיפערע awarenesses about דיך און about דיין לעבן. דאס זענען די tunnels אין seven seventy. דארף מען שטודירן. So וואס געשענט איז אזוי, יעצט דו טוסט למשל אין די Positive program נעמט מען דיך עפענט מען דיך אויף צו דיין subconscious, צו אנפאנגען realize ן אז ס'איז דא בכלל א subconscious, אז ס'דא זאכן וואס דו האסט אויפגעבויט נישט נישט כאפנדיג אפילו וואס דו האסט אויפגעבויט, בנינים. יעצט ס'דא זייער אסאך programs וואס איז די קאנצעפט פון די programs איז צו clean ען trauma, clean ען זאכן, און דו גייסט, און אין די programs קען מען נוצן אסאך different modalities, ס'איז דא breathwork, ס'איז דא sound healing, ס'איז דא crystal healing, ס'איז דא energy healing, ס'איז דא א געוואלד. יעצט ווען דו טוסט intense programs איז עס ווען ס'איז דא א blockage אין דיין לעבן און you gotta move on, ס'איז דא עפעס וואס דארף עכט ווערן אויסגע clean ט אויף זייער א deep level. Versus נאכדעם איז דא maintenance. האסט די awareness, האסט אנגעפאנגען לעבן מיט דיך, האסט אנגעפאנגען אריינגיין מיט דיך, איז דא maintenance. אדער אסאך מאל ס'איז יא דא אביסל טיפערע זאכן וואס דו פילסט stuck אין לעבן. וויאזוי גיי איך אריין אין מיך? וויאזוי קום איך אן inside? וויאזוי טרעף איך עס? יעצט ס'איז דא אסאך מאל וואס דו קענסט וואס דו קענסט אריינגיין אין דיך און דו האסט דיך אויסגעלערנט, און אסאך מאל איז עס אביסל שווערער, ס'איז אסאך א העכערע מדריגה ווי דו ביסט אנגעקומען, און ס'איז שווערער, ס'נעמט אביסל מער צייט. So, sound healing איז איינע פון די modalities וואס האט די כח דיך אריינצוטראגן אין די subconscious. און אלע modalities basically most energy healing איז אביסל different, ס'איז energy האט די ability פון באמת clear ן stuck energies, ס'איז א different מהלך. But נאכדעם איז דא breathwork, sound healing, די אלע זאכן און די און די מינע healing איז basically ס'ברענגט דיך אריין awareness, ס'ברענגט דיך אריין אין דיין subconscious. So אלעס איז just נאך א וועג אנצוקומען צו די שורש, so ס'דא פול מיט געסער וואס קומען צו די center point, און די center point איז די subconscious ווי דו ווילסט אנקומען צו, so איינער טוט עס דורך breathwork, איינער טוט עס דורך sound healing, איינער טוט עס דורך hypnosis therapy אויב איינער ווייסט וואס ס'איז, און אזוי פארט א באן, like יעדער איינער גייט דורך א אנדערע וועג, but צום סוף יעדער try ט אנצוקומען צו די center point. That's right. יעצט איז דא, ס'איז דא מענטשן וואס ס'גייט צו זיי מער רעדן breathwork, ס'דא מענטשן וואס ס'גייט צו זיי מער רעדן hypnosis, ס'דא מענטשן וואס ס'גייט צו זיי מער רעדן sound healing, ס'דא מענטשן וואס זייער bodies, זייער vibration, זייער זייער energies זענען מער aligned מיט different זאכן. יעצט לאמיר פארשטיין א מינוט sound healing, כ'וויל אביסל, obviously דאס איז א פאדקעסט וואס אויף sound healing, so let me touch on it. יא, ס'איז זייער obvious, like אונז האבן שוין discussed עס. נפתלי משה האט שוין גע touch ט אויף דעם אין די פאדקעסט טאקע, אז די גאנצע וועלט איז vibration, עשרה מאמרות נברא העולם, די וועלט איז באשאפן געווארן מיט vibration, און יעדע זאך אויף די וועלט האט א frequency, א vibration, און וואס געשענט איז אזוי, די מענטש, די גאנצע body פון די מענטש איז א ארקעסטרא פון different frequencies, all kinds of frequencies, און די אלע frequencies האט א certain frequency ווי ס'איז אנגעשטעלט ווי ס'דארף זיין, און ווען ס'איז אין די frequency ביסטו healthy, ווען ס'איז אין די frequency האסטו פילסטו emotions. ווען ס'איז אין די frequency קענסטו deal ן מיט emotions, ווען ס'איז אין די frequency דיין mental איז קלאר, און ווען ביסט אין די frequency איז דא clarity, ס'איז דא inner peace. Let's describe frequency. So, frequency איז א measure, ס'איז א number וואס מ'רעכנט, וואס מ'measure ט sound. יעדע sound איז א different frequency, ס'איז just, ס'איז א א א. Speed of vibration? א speed of vibration, that's right. Basically ס'איז דא, אויב איך געדענק גוט פאנגט זיך אן די ס'פאנגט זיך אן פון I guess whatever ווי low it is but but פון די ס'גייט ביי hertz ס'הייסט די די measurement הייסט hertz. HZ. Right? און און פון about twenty hertz ביז about sixteen thousand hertz איז וואס א מענטש קען הערן. Don't quote me on it ווייל כ'געדענק נישט exactly. יא, נאר משה גערעדט וועגן דעם פון. פון twenty ביז twenty thousand, קען זיין, איך געדענק נישט די exact numbers. Whatever. ס'איז דא למשל ער האט גערעדט פון די four thirty two hertz און four forty hertz, ער האט גערעדט פון די, so four thirty two איז מער א רואיגערע, by the way מיין גיטאר איז אייביג tuned אויף four thirty two unless איך שפיל מיט מענטשן, unless איך שפיל מיט מענטשן וואס יעדער איז אויף four forty וועל איך זיין off, but ווען איך ווען איך שפיל אליינס. יא, איך האב א piano, נישט אז איך שפיל גוט piano, but ס'איז געווען איינע פון די וועגן וויאזוי איך גיי זיין גוט, איך גיי זיין cool, איך האב געקויפט א טייערע piano, וואס איז ס'איז א electrical piano but ס'איז א expensive piece, און ס'האט אויך arrangements, programs, קענסט אלעס טון דארטן, א זייער expensive piece, און ס'איז שוין א מעשה פון אזא זעקס יאר צוריק ווען כ'האב עס געקויפט. But ס'איז געווען א טייערע א טייערע cover up פאר די אלע beliefs. So איך האב עס אויך געטונט אויף four, אסאך מאל שפיל איך אויף עס, איך האב עס אויך געטונט אויף four thirty two, ווייל obviously אסאך מאל דא און דארטן האב איך א פארברענג ביי מיר אינדערהיים און איינער וואס קען piano זיצט אויף עס, פארשטייסט? ס'דארף match ן מיט מיין גיטאר. But ווען איך שפיל אליינס, ווען איך שפיל אין אין טון sound healing וויל איך שפיל איך אביסל music אויך ביי די end, אדער ווען איך זיץ מיט one on one sessions אפילו נישט דווקא פאר sound healing פאר פאר whatever פאר different וויל איך עס איז אייביג אין four thirty two. פארוואס four thirty די טו? ערשטע מאל וואס כ'האב געשפילט אין four thirty two ס'האט מיך געגעבן עפעס א certain grounded feeling. קודם כל וויאזוי האסטו געוואוסט וועגן four thirty two? אה, מיין חבר גערשי שווארץ האט מיך געזאגט about it. Okay, איך האב נישט געוואוסט ביסט חברים, okay. יא, גערשי, איך בין געזיצן איין נאכט, כ'מיין ס'געווען ביי א וואכנאכט, כ'מיין ס'געווען ביי דוד פעדער'ס וואכנאכט, דוד פעדער האט געמאכט וואכנאכט. Okay. און איך האב געשמועסט מיט גערשי דארטן, אונז האבן געהאט א לאנגע conversation about די possible, און ער האט מיך גע share ט פון א אנדערע modality וואס הייסט Theta Healing, און Theta Healing, T-H-E-T-A, Theta Healing. וואס איז דאס? כ'האב עס נישט פונקטליך ארויס, ער האט מיך דעמאלטס explained, כ'האב שוין פארגעסן, ער האט מיך זייער encouraged איך זאל גיין פאר עס און זיך לערנען, but. כ'מיין ער האט גערעדט וועגן דעם אויפן פאדקעסט ביי חיים איצקאוויטש. So דעמאלטס האבן אונז גערעדט, און דעמאלטס האט מיך גערשי גע share ט דאס, און און די נעקסטע טאג בין איך, האב איך מיך אראפגעזעצט מיין גיטאר, כ'האב עס געטונט אויף four thirty two. ווי לאנג צוריק? און. So מ'דארף אים פרעגן דוד ווי אלט זיין baby איז. But a long time ago. Not a long time ago, within the year. אה, within the year. יא, within the year. So דו האסט געטון דיין גיטאר. איך האב געטון מיין גיטאר צו four thirty two, איך האב מיך אראפגעזעצט און איך האב געשפילט אביסל, גענומען א test drive די four thirty two, ס'האט מיך געגעבן זייער א א grounded און א רואיגע feeling שפילן אויף four thirty two. יעצט, ס'נישט אייביג וואס איך שפיל יעצט, okay פיל איך יעצט מער grounded אדער ווייניגער, ס'איז געווען דעמאלטס די feeling וואס האט מיך געגעבן, און איך האב just אנגעפאנגען ווען איך שפיל, ווען איך טו healing work, שפיל איך אויף four thirty two טאמער איך האב די ability, unless איך האב אנדערע מענטשן וואס קענען נישט זיין, למשל ס'איז דא certain instruments וואס קענסט נישט טונען differently וואס זיי קומען אזוי, וועלכע מוזן זיך צושטעלן, but ווען איך קען שפיל איך אויף דעם, און איך ווייס נישט צו ס'מאכט יא א difference און נישט א difference, just דארטן ווי איך זיץ. So back to sound healing. So וואס געשענט איז אז די אלע frequencies אין דיין body ווען ס'איז aligned, ווען ס'איז געטונט, קומט עס ארויס שיינע music. ווען זיי קומען זיך צוזאם גוט. Right. און ס'איז דא clarity, און ס'איז דא connection, ס'איז דא אלעס, די files זענען גוט. וואס געשענט? זאכן ווערן out of alignment, זאכן ווערן out of tune. און ס'קומט ארויס אין many different וועגן. Physical health, mental health, emotional, emotional stuff, ס'קומט ארויף אין אלע spiritual, ס'קומט ארויס אין different וועגן די misalignment. די זאך די frequencies זענען נישט tuned. So וואס געשענט איז אז מ'נעמט די sound healing instruments און מ'פאנגט אן create ן sounds. יעצט, די most important part פון sound איז actually intention. Intention מיינט פארוואס טו איך עס? Intention מיינט נישט okay כ'האב א א expectation אז דאס מוז געשען נאכדעם, but ניין איך בין mindful פארוואס טו איך דאס? פארוואס נעם איך יעצט די זאך? פארוואס זעץ איך מיך אריין אין א group פאר דריי שעה צו צו הערן sound? איך מיין מ'הערט נישט די sounds גאנצע דריי שעה but ס'איז א build up, but פארוואס טו איך עס? ווען א מענטש קומט צו צו מיר, דו ווייסט, זאל איך גיין צו די pathway אדער זאל איך נישט גיין, איך באקום די questions זייער אסאך, מענטשן reach ן ארויס randomly, מענטשן וואס איך קען נישט. ביסט א coach דארט, ניין? יא. דו מאכסט די follow ups פאר די pathway? איך טו follow ups, but איך בין נישט אין טשארדזש פון אויפ sign ען מענטשן. But וואס איך זאג, מענטשן פרעגן מיך randomly, באקומט מיין number פון דעם פון יענעם, זאל איך גיין, זאל איך, איך ווייס, פרעג איך אים, פארוואס ווילסטו גיין? כ'ווייס נישט, קען מיך אפשר העלפן. So, וואס קען דיך עס העלפן? וואס איז די reason פארוואס דו ווילסט גיין? סתם ווייל ס'איז א שיינע דרשה און ווייל דו קענסט אפשר gain ען עפעס? טו עס נישט. מ'האט געזען אויף זיין friend status און ער האט שוין געהערט פון יום טוב גלעזער און ער האט אפאר friends זענען דארט געווען און ס'איז געווארן א trend צו גיין. יא, געהערט אויף Latest Talks. און ער טראכט אפשר פון עס join ען. So, obviously איז דא א deeper reason פארוואס ער וויל עס join ען. זיין subconscious זאגט אים אז ער וויל עס join ען פאר pain, but זיין conscious ווייסט נאכנישט פארוואס. Right. און ווען ער פאנגט אן אביסל אריינטראכטן, און ער פאנגט אן זיין mindful about it, okay איך גיי עס יעצט טון, פארוואס זאל איך עס טון, אפילו ער איז נישט הונדערט פראצענט קלאר מיט אלע details, but קודם זיין mindful. So ווען עס קומט צו sound healing, sound healing אן זיין mindful פארוואס איך טו עס, אן set ן א intention. ווייסט intention איז? לשם יחוד. דו טוסט אן תפילין. Okay? זאגסט לשם יחוד. וואס זאגסטו דארטן? וואס טו איך יעצט? פארוואס איך טו אן די תפילין? ווייסט אסאך מאל כ'האב געפרעגט מענטשן פארוואס טוט מען אן תפילין? וואס איז תפילין? וואס ווייזט עס אויף? זיי האבן נישט געהאט קיין אהנונג, זיי זאגן הנני מכוון יעדן טאג, נישט קיין השגה. So וואס איז די intention פון תפילין? די intention פון תפילין איז אין די לשם יחוד. איך טו גיי גיי טון פארוואס ווייל די אייבערשטער האט מיך געהייסן ווייל ס'שטייט אין די תורה זאלסטו אזוי און אזוי טון. און די reason פארוואס איך טו עס טאקע אז פארוואס די אייבערשטער האט עס געהייסן איז ווייל איך זאל קענען eliminate ן די תאוות המחשבות לביני, איך זאל קענען זיך connect ן צו די אייבערשטער זיין נאנט צו אים, און איך זאל קענען דינען דעם אייבערשטן, און מען בעט, און נישט נאר דאס, מען בעט אויך א תפילה, באשעפער העלף אז איך זאל קענען זיין clean און קומען clean און די יצר הרע זאל נישט זיין, זאל נישט געוועלטיגן אויף מיך און איך זאל זיך קענען connect ן צו דיר באמת, איך זאל עס קענען טון מיט פון א אמת'ע פלאץ, דאס איז intention. לשם יחוד איז intention. There איז no expectation אוו, okay, כ'האב געטון תפילין, יעצט מוז איך מאכן טויזנט דאלער. There איז no expectation, כ'האב געטון תפילין, יעצט מוז איך קענען whatever, like יעצט מוז איך פילן connected. ניין, דאס איז די reason פארוואס איך טו עס. די outcome? It's up to די אייבערשטער. Originally when they when I forgot who was the one who wrote all the לשם יחוד's but they wanted I think the other side they were saying don't do it even today there's some people that don't do it פארוואס because people are not אפילו you gonna you gonna read what you want do but people don't כאפ וואט they're saying they're not gonna כאפ what they're saying they're not gonna understand they're not gonna connect to it and for that reason they didn't און טאקע you see now a lot of people do say it and still don't כאפ. You're already saying it. נישט נאר דעם, נאר probably most מענטשן זאגן עס אן אן דורכגיין, אפשר האבן זיי עס איינמאל געלערנט אדער ווייסן וועגן דעם. Most people that don't speak לשון קודש, don't speak עברית or something like that, if you're speaking it already and you kind of understand it, it's also because we're limited in our די לשם language. יחוד איז זייער א easy, זייער א easy שפראך, פאר איינער וואס האט געלערנט אין א חדר און געלערנט, פאר אונזער היימישע עולם, די לשם יחוד איז ממש ממש א גארנישט צו פארשטיין. יא but יענער טראכט נישט וואס ער זאגט, ער דארף עס cover ען. Right. ער קומט אריין, ער האלט, מען האלט שוין אינמיטן די הללוקה'ס און ער וויל עס מאכן ביי ברכי. Specifically די לשם יחוד before תפילין, before ספירת העומר, it's a very long לשם יחוד. פאר ספירת העומר איז נישט לאנג. פאר ספירת העומר איז pretty long. ספירת העומר איז א פיצי זאך. גאנץ א short. לשם יחוד פון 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 תפילין איז זייער גרויס. די לשם יחוד פון חנוכה לעכט איז גאנץ א לאנגע. I never even knew that existed. I would love to say it though. כ'וועל מיר אריינשיקן. און by the way, רבי ר' מיילעך האט תפילה קודם התפילה. יא, וואס איז אויכעט Don't even get me started, yeah, I would never be able to daven if I ended up doing that that long שוין, I mean according to חסידות you're supposed to have an hour before davening, an hour davening, an hour after, but. ס'איז אזוי שיין ר' מיילעך'ס תפלה קודם התפלה but מ'קומט נישט אן עס צו זאגן. Probably beautiful. האסט קיינמאל נישט געזאגט? Probably not. Maybe once. נא, דו דארפסט אריינקוקן אין דעם. ס'דא אפאר ניגונים דארט וואס אונז קען מיר, וואס איז זייער popular ניגונים פון די whole קרבנות איז technically א, it's an intention, what am I doing, why, what's going on, how are we doing, ס'דא דריי זאכן וואס איז זייער שווער פאר א מענטש צו זאגן, דאס איז איינע פון זאכן פון healing, I'm sorry, יא? וואס? דו קענסט עס? יא, I'm sorry. וואס איז די צווייטע? I was wrong. יא, און די גאנצע פסוק איז די זעלבע. Worcestershire sauce. Worcestershire sauce. So yeah, so basically. So צו זיין אריינגעטונט אין תפילה. So going back, so ס'איז זייער important צו האבן intention in order פאר sound צו קענען דיך טראגן. ס'איז kind of like די GPS פאר די process. Recalculating route. יא, און נאך אסאך important, אסאך מער important, נישט סאך מער, ס'איז equally important אז once דו האסט א intention, שיק עס ארויף פאר די אייבערשטער. Let go of it. זיי נישט יעצט stuck אין די intention, try נישט אנצוקומען ערגעץ, try נישט זיך צו טראגן דארטן. זעלבע זאך ווען א מענטש טוט breathwork, ווען א מענטש טוט any healing, און דו מאכסט א intention, די intention איז מורא'דיג important, but if it turns into expectation, you're not gonna get anything. דו גייסט דיך נאר זען ווי wrong און ווי נישט גוט ס'איז געגאנגען און און אז ס'האט נישט גערעדט צו דיך און if you have expectations. So וואס איז די intention? איינער קומט sound healing, איינער set זיך אויף, ס'איז group sessions אדער ס'איז individual sessions? איך האף פאר ביידע. Okay. איך האב actually ליב די idea פון group sessions זייער שטארק, ס'איז ס'האט ס'דא א שטארקע energy אין די room מיט נאך מענטשן. צרת רבים חצי נחמה. יא, so so ס'איז סאך סאך מער powerful אין א certain sense. יעצט אויב איז דא א מענטש וואס וויל באמת האבן א one on one process, ווי ער וויל אריינגיין און ווערן דורכגיין emotions און מיט sound healing איז definitely בעסער צו טון one on one. ס'איז מער צייט, ס'איז מער individualized attention, ס'איז מער focused אויף זיין intention, אויף זיינע needs, אויף זיינע process וואס ער וויל דורכגיין. און נאך ער דארף זיך נישט שעמען ווייל ס'איז נאר one on one. ס'איז אין א group ווייל דו קענסט. What is sound healing? ס'האלט מיר מיטן אנקומען דארטן. We're gonna get there eventually, give me a week. I know how to get there, I know that you do different sessions און זאכן. Yeah, okay. וואס איז עס? So let's go back into it, it's a build up. So וואס געשענט איז מיט די frequencies, back to די frequencies, right? אונז האבן די frequencies, different hertz, יעדע frequency א אנדערע hertz. ווען די misalignment געשענט אין די body, און ס'איז, וואס געשענט איז ס'פעלט clarity און ס'קומט ארויס אין many different ways. מ'נעמט sound, sound האט א מורא'דיגע כח, נפתלי משה, קענסט קענסט עס נאכאמאל ווייזן אויפן screen דאס מאל, נפתלי משה האט גערעדט דערפון, פון די vibration create ן א certain image פון די sand. אה, יענץ, יא. און נאכדעם איז דא נאך א זאך, אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט א tuning fork. ס'איז איינע פון די sound healing instruments. דו נעמסט צוויי tuning forks, לייגסט איינס נעבן צווייטן, specifically ביי דעם ארבעט עס מיט די same, מיט די same, ווען ביידע זענען די זעלבע frequency. Tuning fork געסטו אזא flick מיט דיין פינגער און ס' vibrate. דו לייגסט די צוויי איינס נעבן צווייטן, דו flick סט איינס, די אנדערע vibrate אויכעט. כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דו זאגסט. It's basically a fork with two prongs, יא? Basically ס'איז דא דא אזא שטעקן און ס'האט אזוי ווי א fork, צוויי פינגערס אזוי ווי. Okay. און ס'איז א certain sound healing instrument. Okay. Okay, משה גייט עס מאלן so ס'וועט זיין אביסל מער clarity. זאג מיר א live מעלער. משה מעלער. יא. משה מילשטיין. משה מילשטיין. Used to be משה מעלער? I don't remember. משה מעלער. Alright. יא, so that's exactly how it looks. אה wow. Okay. Two of these. So דו נעמסט. יא, very very detailed stuff. So דו נעמסט צוויי איינס לעבן צווייטן, און ביידע זענען גע tune ט אויף די זעלבע frequency, but דו גייסט נאר איינס tap ן, איינס flick ן, וואס ווען דו flick סט די איינס vibrate עס, right? דו נעמסט די צווייטע, און דו לייגסט איינס לעבן צווייטן און דו flick סט איינס, די אנדערע גייט אויך vibrate ן. Catchy. ס'גייט איבערכאפן. Resonate ן מיט די vibration פון די אנדערע אפילו דו האסט עס נישט גע touch ט. So דאס איז וואס איז געשען, ס'הייסט What happens if resonance. it's not on the same frequency, if it's a different tuning fork? So, so, I'm not sure. דו ווערסט שוין זייער technical. We'll have to find out. But אין די מענטשנ'ס body in general, frequencies resonate איינס מיט די אנדערע. So וואס געשענט איז, ווען איך טוה אין sound healing, איך create different frequencies through different sound instruments, what happens is אז די frequencies אין דיין body קענען resonate מיט די frequencies פון די instrument, און ס'קען create ן א א א ס'קען עס tune ען. So what happens is that it tunes it, it brings it back to either fully to where it's supposed to be, or at least somewhere. That's why in the process, most מענטשן באקומען זייער אסאך awarenesses. זיי access ן זייער subconscious, ווייל ווען דו ביסט in tune מיט דיך און די frequencies זענען aligned, you have easy access to your subconscious. Music And plays on tune. Yeah, music is a separate thing. It's, I'm No, I sure mean, reading the about music, it. internal music starts playing on tune. Yes, right. Oh, It makes yeah, sense. that's There's a 100% song. right. און וואס געשענט איז, זייער אסאך מענטשן, ווען זיי קומען ארויס פון sound healing, they have all of a sudden clarity in things they never had clarity in. זייער אסאך מענטשן אין sound healing, זיי קומען ארויס און זיי האבן עפעס a certain inner peace, און זיי האבן נישט קיין אהנונג פארוואס. זאכן זענען געווארן aligned. א מענטש האט מיך אנגע call ט איין טאג, like a few days, א פאר טעג נאך א sound healing session, א group session. ער זאגט מיר, חיים הערש, איך ווייס נישט וואס, but איך אייביג אין ארבעט, ווען זאכן ווערן tense, און ס'איז איינער וואס האט שוין געטון healing, ער ווערט tense, ס'פארט מיט, און ס'איז זייער שווער פאר אים. און ער ווערט אנגעצויגן, ער דארף עס fix ן. אבער די לעצטע פאר טעג, ער קען just זיין in peace מיט זיך, אפילו זאכן זענען tense, אפילו זאכן זענען אנגעצויגן, ער איז at peace. און ער handle ט עס ווי א pro. און ווען דו ביסט at peace מיט דיך אליינס, וויאזוי handle סטו זאכן differently? וויאזוי approach the challenges? It's a total different ballgame. וויאזוי האט עס די effect, פרעגסטו? No, איך זאג, אז ווען דו ביסט at peace מיט דיך, ווען דו האסט inner peace, און ס'קומען ארויף challenges אין work, אין ארבעט, אין דערהיים, דו deal סט מיט עס differently, דו קענסט עס approach ן ווי א מענטש. But קענסט דאס האט מיט sound healing אדער איז in general מיט דיר? ס'איז in general מיט יעדע זאך, but איך זאג אז די inner peace איז א part פון sound healing, וואס זייער אסאך מענטשן report ן נאך sound healing צו פילן די inner peace. לאמיר צוריק back ן א step אויף צוריק, okay? איך פארשטיי דאס האט מיט healing, but איך וויל וויסן פון די sound אליין, right? ווען איך הער אויס א ניגון, יא, לאמיר זאגן א גוטע שטאטע ניגון, like something וואס איז ארויסגעקומען מיט א גוטע גיטאר, נחמן דרייער שפילט עפעס א גוטע sound. בשמחה. ניין. No, not that one, a little ניין, slower. דאס איז אביסל, Okay. איך רעד א calm זאך. לאמיר זאגן, יואלי לעוויטש האט יעצט ארויסגעגעבן א ניגון, לעילוי נשמת זיין ברודער, דאס יא, געהערט? יא, איך מוז זאגן, א Beautiful beautiful song. און נחמן דרייער מאכט די guitars דארט. איך האב געזאגט פאר יואלי, אז איך זיץ, ס'איז געווען שבועות, איך האב אים געשיקט א message. What's it called? איך זיץ און איך הער עס, און איך הער עס, און איך הער עס, און עפעס האט א משוגענע connecting song. די צווייטע חלק דארט, ווען די יונגל קומט אריין, די פעלע הער עס אויס, אבינו מלכא, אבינו אב הרחמן? The green cover? ניין, א Is that blue, green? א blue. ער האט עס געמאכט לעילוי נשמת זיין ברודער, ווייל זיין nephew בר מצוה געהאט. זיין ברודער האט Okay. עס composed. יא, זיין ברודער ס'איז האט א עס composed. original פון זיין ברודער, זיין יא. ברודער. אבינו אב הרחמן. Oh, I think I did hear it. יא. יא. ס'איז something, די הערסט נחמן דרייער'ס גיטאר. So דאס צוברענגט אריין א משוגענע mode, יא. איך הער סתם, איך האב עס געהערט יעצט די לעצטע פאר וואכן, איך הער עס אויס. איך בין משוגע connected צו דעם. So, ס'געט דיך א משוגענע peacefulness, right? But this is just on the minute. איך גיי ווייטער, א מינוט שפעטער, און, איך בין צוריק אין מיין daily routine, and I'm out of it. So, עס האט מיך געטון עפעס, עס האט גע touch ט עפעס אין מיך. And, but איך קען עס נישט, it's just on the second. יעצט פון דער צווייטער זייט, וואס זאלסטו זאגן? No, I have something to say, because imagine, throughout a song, a song is like as a journey. The ganze song, every note is a different journey. If you, sometimes in the middle of a song, you feel, וואס איז דאס, וואס איז דאס, איך וויל עס אנהאלטן. Imagine you can isolate, zoom into just that part and keep playing that Is over das and echt mal? over. No, no, don't, don't, not, not on a loop. Use that chord and that's it. Just stay there and stay there and stay there and stay there. Oh, for who knows how long, you can keep that feeling that that זאך gave you for a very long time, because clearly something inside of you is happening when that thing plays. And and then you move on to the next one, and נאכאמאל, pause, and keep that chord going for a very long time. So I'm just assuming that that's more of what you do in that way, meaning it's not a track מיט א גאנצע מעשה, but you're playing a certain frequency that gets to someone, and then you'll change it. און צוריק צו, איך וויל finish ן מיין question. ניין, איך, ווייל איך It's a loaded topic, יא. יא, עס איז, ווייל איך וויל, איך וויל די viewers זאלן באמת פארשטיין, ווייל איך, איך קום אויך פון א פלאץ וואס איך האב, it's still a raw concept for me, און איך האלט אז because ס'איז אזוי unknown, גייען מענטשן האבן די מינע questions, זיי גייען ווילן פארשטיין מיט א טיפקייט וואס דא גייט פאר. So, ווען איך הער אויס א ניגון, ס'איז נאר temporary, איך קען עס נישט אנהאלטן פאר א long time, right? יעצט, נאכדעם איז דא tracks, וואס איז דא אזוי א זאך וואס הייסט Zen mode, which איך וויל נישט עס רופן די וועג, because ס'שטאמט פון עבודה זרה, דער נאמען, די זאך. ווער זאגט אבער ס'האט עפעס מיט עבודה זרה? ניין, נישט די sound, איך רעד די ווארט Zen. But איך רעד די concept פון דעם, meditation tracks. ס'איז זייער אסאך meditation tracks וואס זאגט דאס איז פאר mindfulness, דאס איז פאר clarity, פאר peace. נעם א brain empowerment track, right? So דאס האב איך recently געזען, איך הער עס אויס, happens to be, whatever, 43 minute track, brain empowerment, search soundtrack. ס'ליגט 43 minutes in the background, ס'האט א build up, ס'האט א זאך. 3 minutes later. יא, but איז דאס... ניין? That's what happens to me. די זאך איז א זאך וואס דארף צו זיין א long term זאך, ס'איז just א זאך on the minute. וואס איז די effect וואס ס'האט אויף דיך? די effect איז אז ס'געבט מיך energy אנצוגיין. איך הער עס אין די background, ס'געבט מיך energy. Energy אנצוגיין מיט what kind of activity? Just פון נאך איך וועק מיך אויף, ביז איך גיי ארויס פון די הויז, האב איך די brain empowerment plan, ס'זאל אנהייבן מיין טאג, ס'זאל מיך boost ן מיין energy, איך קום ארויס פון א טיפע שלאף אדער anything, ס'נעמט מיך ארויס, ס'שלעפט מיך ארויס פון די טיפע שלאף, ס'ברענגט מיך אריין אין מיין פרישע טאג, איך קען focus ן, ס'ברענגט מיך רואיגקייט, ס'ברענגט מיך clarity, ס'מאכט מיך זיין, you know, אין א certain mood, וואס איז געשמאק, וואס איז easy. Do you realize אז דו צינדסט עס אן מיט א intention? יא, 100%. אה. So דו זאגסט because איך האב די intention וועגן דעם. וואס האט ער געזאגט? וואס גייט עס טון צו אים? Put me to sleep. There you go. So, יעצט איז דא צוויי זאכן. איינס, דו האסט א intention מיט דעם. That's number one. Number two, it might not resonate with him, but it might resonate with you. יעצט ווען דו זעסט, ווען דו זעסט אז ס'שטייט universe brain empowerment track, נעם עס נישט פאר 100%. פארוואס? איך קען מאכן sleeping tracks, so ס'איז דא sleeping tracks, ס'איז דא brain empowerment, ס'איז דא אנדערע מינע frequencies פאר אנדערע מינע זאכן, און any זאך וואס איך וויל, איך וויל זיין productive, אדער איך וויל זיין slow down אין meditation, איז דא אנדערע מינע, you know, זאכן וואס זענען לענגערע notes, קערצערע notes, העכערע frequencies און דאס רעדט צו דיך, דיינע frequencies resonate טאקע מיט יענץ, but ס'קען זיין אז א אנדערע מענטש, נישט ס'קען זיין, ס'איז אזוי, ס'איז נישטא קיין איין soundtrack וואס זאגט אז דאס איז די outcome וואס דו האסט פון דעם, וואס אז ס'זאל טון די outcome פאר 100% of the people on but this earth. ס'הייסט brain empowerment, so איינער האט אויפגעקומען מיט די So איינער theory איז אז אויפגעקומען ס'העלפט. ווייל געזען אז א גרויסע חלק מענטשן האט עס געגעבן צו listen פאר א גרויסע חלק מענטשן, און ער האט געזאגט אז דאס איז די goal פון דעם, and there was intention set אז מ'גייט brain empowerment. So obviously איז געווען די outcome, און די מענטשן האבן resonated מיט די frequencies. It doesn't really, דו קענסט נעמען any frequency און set ן דיין intention, די זעלבע intention און מיט די זעלבע outcome. Seriously? It doesn't matter. So די אלע זאכן. יעצט, it just has to resonate with your frequencies. און דו קענסט פילן, האסט דו שוין אמאל געפילט איינער צינדט אן עפעס music און you're like, אה, דאס איבעלט ער, ס'איז עפעס אזוי. יא, א bunch מאל. יא, יענע מענטש enjoy ט עס, right? Unfortunately. I have an example. Unfortunately, די זיינע frequencies זענען different ווי דיינע frequencies. ווען דו פארסט אויף א לאנגע וועג, מושי, what kind of music do you like to listen to? Depends on my mood. ווען דו פארסט אויף א לאנגע וועג ביינאכט און דו ווילסט דיך האלטן אויף. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט. It's nostalgic, I probably listen to more old. לאמיך דיר פארציילן א interesting story. So ס'איז דא א book וואס הייסט The Seven Secrets of Sound. Okay. זייער א interesting book. דארטן שרייבט ער אז ער האט created א soundtrack וואס איז געמאכט פאר זייער deep relaxation און meditation, און ס'איז געמאכט צו listen ען אין א פלאץ ווי דו קענסט דיך אראפלייגן, relax ן, no distraction. So פארציילט ער אזוי, אז אין די beginning ווען ער האט געמאכט די track און ער האט געהאט זיין איינער ער האט עס פארקויפט אזוי ווי online און whatever, so איינער קומט איין טאג צו צו אים און ער זאגט אים, hey man. איך איך בין דא, גראד ווען ס'איז ארויסגעקומען האב איך דאס גע download whatever, גע purchased, און איך בין א trucker, און איך פאר יעדן טאג פון די זייט צו יענע זייט coast, און איך הער עס א גאנצע וועג. איך זאג, what? דו קענסט נישט אויסהערן דעמאלטס, ער גייט דיך לאנג שוין. Well, it works for me. און ער דעמאלטס געקומען צו די realization אז frequency does not resonate with every person the same. ער האט עס טאקע created, און פאר most מענטשן גייט עס גיין אין די direction, און don't forget, די מענטשן גייען אריין וויסנדיג אז דאס גייט עס טון, so ס'איז דא intention. און being אז ס'איז דא intention, and their frequencies resonate with this frequency, it has this outcome. די מענטש, it doesn't resonate with him, so it resonates in a different way, אז ס'איז just זייער relaxing אין זיין אין זיין drive און ס'טראגט אים So דורך איך האב די א drive. different question, טאמער איך צינד עס אן אין די background, subconsciously צו די אלע מענטשן וואס זענען אין די room גייט עס האבן די עפעקט? אדער ס'גייט נישט האבן קיין שום עפעקט Without אויף זיי? intention? יא, איך just צינד Most עס אן. likely, most likely it's not gonna have any effect. Seriously? You have to have intention when you do things. און מצוות און דו לאו האסט צריכות געפרעגט, דו האסט כוונה אדער געפרעגט, צריכות איין כוונה? second, דו האסט געפרעגט די song, די ווען די איז נחמן דרייער שפילט די שיינע שטיקל יא. ווייל דער נחמן איז א א genius. Crazy. און און אז דו און ווילסט דיך ער אויסלערנען גיטאר ביי נחמן דרייער, ס'איז דא א course אויף דאס, יא. link אין די show notes אויב דו ווילסט זיך אויפסיינען צו זיין course, באקומסטו א special discount דורך לעיטעסט טאלקס. יא, נחמן איז אן amazing teacher, איך האב שוין גענומען אפאר lessons מיט אים און איך בין שוין געזיצן אפאר מיט אים, he's an amazing, he's an amazing human. So, ווען דו הערסט דאס און דו פרעגסט, so, ס'גייט, ס'איז דארטן און ס'גייט אוועק נאך אפאר מינוט, ס' last נישט. ווען דו הערסט א song, הערסטו עס נישט מיט intention. There's no intention set, okay, איך גיי יעצט הערן די song. און by the way, ווען דו זעצט זיך אראפ הערן א song מיט א intention, ווייל איך וויל, דאס איז די reason פארוואס איך וויל יעצט הערן די song. דאס איז די intention, דאס איז די mindfulness וואס איך גיי אריין מיט עס, צו עס. You might get some great awarenesses. You know So what's ס'איז אביסל א funny? giveaway פון פון די work. You can sit down with intention and and do some soundtracks, yes. It's never the same like doing the sound healing process. But איך האלט Yeah, ביי I mean, it's, ניגון it's very אליין. interesting because Shabbos, יא. if you sit down to the Shabbos Seder, למשל, and you start singing Shabbos ניגונים, start you singing. It's not really much, but as soon as you sit down, מ'זינגט יעצט Shabbos ניגונים, it's a whole different story because you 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 feel it that ah, this is Shabbos ניגונים. You start feeling Shabbos. You start feeling a whole different story. But I can give you an example of what, what I, I, I spoke to him before the show about about something that happened to me. I, I, I have very bad focus issues. I can't read a book since I'm little. I couldn't read a book because by the time I'm so ADD, you, you can call it whatever you want, but as the second I start reading one word, I end up on the next page, איך ווייס נישט ווי, and I'm all whatever, and I can stay on the same page for who knows how long, for hours. So I wanted to read very badly. There were a lot of things I wanted to read about. And one time I came across a track, it's called Binaural Beats. Binaural Beats, I think it makes two different types of frequencies in different ears. And it's supposed to do it with headphones. שוין. And I tried it. And binaural beats is supposed to make you calm down. Well, there's different זאכן, either calm down, there's What's this? focus, there's this. It's just like something like that, but sometimes it's with a chord, מיט א זאך. And a certain type of sound. Yeah, and every one, Basically. one is Okay. called meditation, one is called anxiety reducing, the next one is energy, yeah, the hot, whatever. And I said, okay, let me just put this on. Let me see if I can tune out. I want to be able to tune out and focus just on what I'm reading. I finished within a couple of months. I finished 11 books just by doing that. 11 Yeah. books. I never read in my life. I couldn't. 11 books just by doing, because I had an intent. I just realized now it's because the intention. I wondered because all these that named different tracks and it was just on a, is on a, as a shuffle. So it has definitely has to do with intention. So איך האלט אז וועגן דעם ניגונים וואס האבן ווערטער, למשל כה סוף נועם שבת, דיין intention איז די ווערטער. Only דאס טון if you דיך have in אריין mind what you're into singing. Ja. But דו tuneסט אריין אין די ווערטער. Ja, so this is the intention. So אויב ס'איז plain א soundtrack, קענסטו setן the attention. אויב און ס'איז unlimited, so anyone וואס וויל ארויסנעמען וואס ער וויל. Right, and then there's ווי a זאג ניגון, מאל, a ווי זאג ניגון, מאל you don't ביסט have to have the words as an intention, you can have your own intention. Right, so אויב דו נעמסט ווי ארויף זאג די מאל ביסטו ווערטער. געזיצן ביי א פלאץ, ביי א פארברענג, און מ'האט געזינגען א ניגון נאכאמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל. און אסאך מאל זיצן אויף איין פאל, צען מאל. Most מענטשן זענען שוין busy, okay, next ניגון גייט מען זינגען דאס, next. קענסטו אביסל זיין present אין דעם moment און connect ן צו די ווערטער פון די song? און אויב ס'איז א ניגון אן ווערטער, just connect צו די song, און יא, create א intention פאר דיך ווען דו זינגסט די song. It's the craziest, it's the craziest feeling also. When you can do that, מ'קען אריינכאפן אין דאס, and keep on going and don't have any, I'm not going anywhere. We're gonna sing the song for hours and go again and again and again. חב"ד טוט דאס, חב"ד איז literally דאס וואס זיי טוט. It's a meditative זאך. That's what used to be by חתונות. There wasn't so many songs. They had סימן טוב and מזל טוב, and you can sing this נאכאמאל און נאכאמאל and go around the whole זאך with the circle and that we already discussed. איך זיץ יעדע וואך. נאכאמאל, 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 נאכאמאל. איך זיץ יעדע וואך ביי א תענית, איך האב געזאגט, יא, יעדע וואך דאנערשטאג. און נאכדעם אסאך מאל ווען מיר אונז פארברענגען און זינגען, אסאך מאל זינגן מיר אונז א ניגון. להתוודע. בערי וועבער. ולהגלות כי און אונז זינגן מיר די ניגון, אבער די פאל, נאכאמאל נאכאמאל. מ'קען נישט צוקומען צו די אבי להתוודע if you're not really getting it in. נאכאמאל, און נאכאמאל די שטאטע פאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל, knock it out! און מ'קען זיצן אזוי פאר 10 מינוט און זינגען די part, די שטאטע part פון עס, פאר 10 מינוט און א צי. It starts getting into you. So, דאס, לאמיר צוריק back ן צו די intention part איז. So, דו זאגסט אז, וועגן דעם זאגט מען, by the way, אז אלע ניגונים וואס האבן נישט קיין ווערטער אויף דעם, מאכסט עס basically זיין unlimited. ס'איז infinite, because דו קענסט ארויפלייגן וואס דו ווילסט, דו קענסט צולייגן וועלכע מיין דו ווילסט צו דעם, דו קענסט עס נעמען צו ווי דו ווילסט. And there's a reason for שלמה קאלבאך, אלע פון זיינע ניגונים זינגט ער סיי מיט די ווערטער און סיי אן די ווערטער. So דו די ווערטער, און נאכדעם דו, okay, לאז ארויס די ווערטער יעצט, just connect צו די song. That's a Carlebach song? I did not know. I didn't Is this know the either. first time we Yeah. name dropped Shlomo Carlebach on this podcast? ניין. Really? We did it before? יא, I don't איך מיין, remember. שוין גערעדט וועגן. I don't remember any But time. ס'איז געווען אזא name drop? יא. איך מיין, בערי וועבער איז אויך געווען א name drop. להתוודע ולהגלות איז בערי'ס? ניין, ער זינגט, ער איז ארויסגעגעבן. ער זינגט איך ווייס נישט, ווער עס האט עס composed. ס'איז נישט קיין חב"ד song? It could be. Oh, could be. ווייס I have נישט, no idea. בין נישט- You know, איך- איך איך ווייס קען Chabad עס has נאר פון those, אים. Chabad is very into Yeah. the hisbonenus where you can look at something and just keep looking and looking and looking and looking, and eventually it opens up your mind to something that it really is, and not just the זאך itself. It's the real meaning of it. And they have the most beautiful songs. You can do their songs over and over and over. Yeah. Yeah. But so צוריק צו אונזער זאך איז אז די tracks וואס, וואס איז אויפגעשטעלט, זאגסט אז עס איז אלעס פאר אנדערע מענטשן, whatever דו ווילסט ארויסנעמען דערפון, קענסטו ארויסנעמען דערפון. דאס מיינט, ס'איז נישט באמת דאס וואס זיי זאגן. So, נישט יעדער גייט resonate ן אבער מיט די frequency. So, אז דו resonate סט נישט מיט די frequency, גייסטו נישט קענען אנקומען צו די פלאץ אפילו. So, דאס איך זאג, דער מענטש איז געפארן מיט דער trucker, איז געגאנגען און געהערט די frequency, so האט אים נישט גענומען אין די פלאץ, ער האט נישט resonate מיט די frequency, ער האט צוגעצינדן, ער איז געגאנגען. ס'שטייט, אז מען דארף דאס און דאס טון. נא, ער פארט מיט עס, ער drive ט. So האט אים נישט געטראגן צו דער פלאץ, ווי אנדערע מענטשן האבן experienced אזא different planet פון אריינגיין אין די consciousness, אריינגיין אין די subconscious, און just, ווי דו קענסט נישט זיצן און drive ן. So, So וואס טוסטו ביי sound healing? Yeah, וואס in a session, how does this Alright. work? מארגן נאכט, אין Lakewood. איך בין Okay. דא. Yeah. מושי, קומסט? מארגן נאכט אין Lakewood. Sorry, איך האב excuses. דו ווילסט נישט אריינגיין דערין. דו האסט נאך Nee. מורא אריינצוגיין. So, ניין, איך האב מער די Monroe session. Sorry, Lakewood. Yeah, ס'איז זייער powerful. The sessions איז אזוי. Basically, obviously, the goal is צו קומען צו זיך אליינס, צו קומען צו the subconscious. און צו קומען צו דעם דארף מען create ן sound. אז די sound זאל ארבעטן, דארף זיין intention. אז מען זאל זיך קענען ground ן אין באמת אריין, אז מען זאל קענען באמת אריינגיין אין intention, דארף מען זיך ground ן. און מען דארף really זיין in a relaxed state of mind. אפילו עס איז דא tension, אפילו עס איז דא anxiety, אפילו עס איז דא different זאכן, קען מען נאך אלץ אנקומען אין א פלאץ ווי איך בין present מיט די anxiety, איך בין יעצט present. איינע פון די זאכן וואס איך זאג אין sound healing is just say these words to yourself. I am here in this moment right now. דא בין איך. The past איז נישט דא, the future איז נישט דא. So, ס'איז א build up. וואס געשענט איז, איך פאנג אן טון certain exercises, אביסל physical, נישט קיין major workouts, ס'איז נישט קיין gym, but סתם צו האבן די blood flow, די blood flow זאל אנפאנגען געהעריג ארבעטן פון דיין גאנצע body, זאל אנפאנגען, so, דו מאכסט עס aware, האלא, אונז גיימיר טון ארבעט, and I need your cooperation. That's it. איך טו ארבעט אויף letting go of the mental, די mental, די גאנצע קאפ איז busy מיט די job, מיט די קינדער, מיט די ווייב, מיט די פעטער, מיט די cousin, מיט די, but mostly business, professional work and personal work, און ס'האלט אין איין אריינקומען. איך טו certain exercises and work צו לייגן אויף airplane mode. יא. די מח אויף airplane mode. אינדרויסן פון די room. די זעלבע זאך איז מיט די physical. איך האב געטון, so, קענסט אסאך מאל, דו קענסט נעמען anybody's hand, נעם מוישי'ס hand און הייב עס אויף און זען צו ס'just float אראפ, okay? So, ער קען זיין grounded און זיצן. דו נעמסט מענטשן און דו גייסט, דו נעמסט זייער הענט, זיי פאנגען דיך עס אן געבן, זיי האלטן עס פאר דיר, און ווען דו לאזט עס אפ, בלייבט עס הענגען דא. איך האב נישט געזאגט, מען דארף יעצט מענטשן מוזן לאזן גיין. But the idea is, ווען א מענטש קען זיך לאזן גיין, זיין גאנצע physical body. ביטול, ביטול. זיך מבטל זיין, זיך ground ן צו די, זיך ground ן צו די earth, זיך ground ן צו די floor. So usually טוט מען עס ליגעדיג. אויף mat? אויף א mat. People don't realize how good that feels though. People think it's not gonna feel good, it's gonna feel like I'm vulnerable. It feels amazing. It feels like you're giving up control, but in reality, it's just the opposite. You're so in control that you can just let go. Yeah. And you can just... It's all about the intention. יא. נאכדעם טו איך ארבעט, איך גיי זיי אזוי צו set ן intention און איך העלף זיי אריינגיין זייער deep אין intention. Okay. דו רעדסט אזוי? ביסט אזוי ווי א moderator צוזאמען מיט די sound? יא, so די ערשטע שעה איז like kind of like meditation. It is meditation. די ערשטע 45 minutes to an hour, so איך טו די physical exercises און איך טו אביסל קודם explain ען what sound is. מענטשן האבן די questions, so איך גיי אריין אין how it works. און נאכדעם גיי איך אריין אין די א שטיקל meditation צו care נעמען פון די mental, פון די physical, letting go of everything, so we can address the emotional and the spiritual. If you let go, you have to cover all of it. So, So דו נעמסט אראפ די layers פון אלעס וואס טוט זיך ארום דעם. אלע קליפות. Yeah. אלע קליפות. אלע blockages צו קענען eliminate די קליפות. Okay. So we take off all the blockages און אזוי קען מען גיין set ן intention מיט א mindfulness. מען set intention. און איך העלף זיי אריינגיין deep אין די intention. איך guide זיי, איך explain וואס intention מיינט. און איך טו certain exercises about intention. And at some point, 45 minutes שפעטער. Yeah, about, מאך איך זיכער יעדער לייגט זיך אראפ. און איך פאנג אן just טון different sounds. ס'איז דא, ס'איז דא זייער אסאך various instruments. So האבן שוין גע mention ט די tuning forks happens to be, איך האב עס נישט און איך האב עס נאך נישט, איך האב עס נאך נישט גע study ט און זיך אויסגעלערנט די specific instrument. There are many, many instruments, זייער אסאך. So ס'איז דא די gong, handpans. Let's go through it. איך האב נאך נישט קיין handpan, איך זוך א sponsor. ס'איז דא, ס'איז, א handpan is amazing, ס'איז אזוי relaxing און ס'האט זייער גוטע frequencies און But זייער יעדע אסאך זאך איז What's a א handpan? אנדערע The frequency, drum? ניין? יא, Yeah, handpan drums is great, it's קען זיך beautiful. אויס, yeah. So, די sound וואס וואס איך האב ארויפגעלייגט אויף די משה'ס episode, די 432 versus די 440, איז געווען פון א handpan. Probably ס'איז געווען צוויי different. איינס צוויי געווען א different handpans. 432. איינס האט געטון to 432, איינס האט געטון to 440, Yeah. yeah. ס'איז דא handpans, ס'איז דא, there are many things. ס'איז דא gongs, איז א גרויסע רינדעכיגע זאך וואס הענגט, איך האב אזאנס און Is a sound bowl. ס' What's a create sound a bowl? זייער, די gong קען זיין זייער intense. What's the נאכדעם איז דא singing bowls. Singing bowl. ס'איז דא אזא brush, אזא זאך וואס פארט ארום די So ס'איז דא אזוי, On a ס'איז דא, pillow? ס'איז דא metal singing bowls, okay? און קענסט עס סתם just hit ן און ס' create sound, קענסט עס דרייען ארום און ס' create different sound. Okay. The metal singing bowls actually לייג איך אסאך מאל ארויף אויף א מענטש'ס chest and I feel the vibrations פון עס, אסאך deeper. Oh, wow. Seriously? Sure. It's usually on דו a קענסט pillow. Not necessarily, it's just so זאל זיצן אויף עפעס, זיצן שוין אראפלייגן סתם אויפן floor. It's funny, by the chasanas, we used to, all the kids used to have the glass and used to make it a little wet and go like that. Yeah. Things. I never It's similar experienced to the that. singing bowl. So די so די metal singing bowls, like דו קענסט האבן א א א געהעריג א bath פון singing bowls. מען לייגט זיך אראפ, מען לייגט איינס ביי די קאפ, ביי די צוויי אויערן, דא, די גאנצע body, און דו היטסט יעדע. און די גאנצע body ווערט literally געבאדן אין sound. But it happens anyway that you're being bathed, it's it's ס'ווערט אנגערופן אין די וועלט sound bath. Okay? Interesting. That's how it's called. פארוואס? ווייל ס'איז געהעריג דו באדסט דיך אין sound. דו דו לייגסט דיך אראפ און you just allow yourself to be bathed by the sound. דו סעטסט דיך אויף פאר individual אדער? ניין, איך set מיך אויף אין group. So ווען א מענטש איז אין די group קען ער ווערן געבאדן אין sound? יא, because דו דארפסט דיך just allow ען צו צו ווער like גיי אריין אין די state פון ניין, איך רעד וועגן די pans ארום You און go ארום. around? ס'איז different, ס'איז different, ס'איז different, ס'איז obviously ס'האט א different feel ווען דו לייגסט ארום א מענטש א bunch singing bowls, ווען דו לייגסט ארום זיבן singing bowls. But you don't have to go there. און אין sessions טו איך עס נישט, כ'האב אפילו נישט קיין זיבן metal singing bowls. It's an expensive item. But וואס אין group sessions יא, איך גיי ארום און איך לייג עס אויף די chest פון יעדעם איינעם, unless איינער זאגט איך וויל נישט, I'm opting out. But איך לייג עס אויף די, נישט נאר אויף די chest, איך לייג אויף די chest איינס, און די צווייטע לייג איך ביי די קאפ. נישט, obviously נישט אויף די קאפ, but אויפן floor לאז איך עס, ביי, like ער ליגט, און ביי די קאפ ליגט נאך איינס, so, און איך און איך play די ביידע singing bowls, כ'rotate די, די, די. און וואס טוט עס אויף? און ווי לאנג ליגט עס דארט? און ווען גייט עס אריין צו יענעם? און ווי האלטסטו בשעת דו טוסט דאס? איז עס פון אנהייב ביז צום סוף טוסטו עס? אדער דו רעדסט קודם נאכדעם ווען דו ביסט אין די actual process וואס יענער איז שוין אפן דעמאלטס קומט עס אריין? So after די forty five minutes איז וואס איך טו sound and there is no talking at all. Nothing. Silence. Silence. By the way, one of the most healing sounds is silence. דו רעדסט actual silence? Actual silence. The quietest room in the world? I'm not sure what that is. יעדע פלאץ ווי א מענטש איז, איז דא sound. דו קענסט גיין און דו קענסט הערן ווי הויך די decibels זענען אין דיין area. So דא, אפילו אונז הערן נישט, איך הער יעצט. Ambient sound. So ס'איז דא א room, זיי האבן eliminated אלע sounds פון אינדרויסן, און דו קומסט אריין, און די איינציגסטע sound וואס דו הערסט צוריק איז דיין אייגענע sound וואס דיין body create. Yeah, and I heard it's very scary because you hear the blood going through your veins, that's how quiet it That's is. interesting, I would wanna The people experience come it. out, they can't. וועסט מיר אריינשיקן information, איך וויל עס experience ן. It's called a sensory deprivation זאך, right? All this type of thing is to deprive yourself of of your your sensory overload, too much coming, too much information coming out at once, it quiets it all down, ס'איז א certain type of thing, they have a flotation pod, you ever heard of that? וואו? א floating pod? Basically אזא floating pod, it's like אזא swimming pool. יא, ס'איז זאלץ אזוי ווי. It's like א private room מ'גייט אריין, it's a swimming pool that gets covered, it's like אזא pod, it's like א shell, and you go inside, it's a swimming pool with salt, ס'איז די זעלבע זאך אזוי ווי ים המלח, די זעלבע ממש אזוי קאנצעפט. But stronger, even stronger, and they can they can put music, they can put whatever, but you can you go inside, you close it up on yourself, it's very easy, you open it, and you're there for an hour with yourself and nothing, and it's quiet, and for some, if you're able to do that, it's a good training, it's such a beautiful thing. ס'איז די זעלבע, ס'איז די floats, ס'הייסט א floating pod, so די די floats אזוי ווי פונקט אזוי ווי די גייסט אריין אין ים המלח און די האלטסט דיך אויפן וואסער, ס'איז די זעלבע, ס'ארבעט אויף די זעלבע properties, און ס'איז just פארמאכט דיך און ביסט sealed אין א אייגענע pod, און די ליגסט אזוי אויסגעדעסט פאר, נישט איך האב נישט געקענט טון א שעה, I did fifteen minutes, but יא, but ס'איז ס'איז amazing, ס'איז עפעס א experience וואס זייער interesting, מענטשן וואס I would challenge myself to do it ס'איז פאר נישט אן קיין hour. Challenge, אזוי ווי גיין ס'איז שווימען. א challenge צו טון פאר א שעה. אויף א שעה יא. יא, דאס וואס איך זאג, I would challenge myself to do it for an hour. Right. איינער וואס האט ליב א שוויץ usually איז די זעלבע מין מענטש וואס גייט פאר אזא מין experience. נישט אזא מענטש וואס גייט אזוי סאך אין שוויץ, but כ'האב ליב, כ'האב ליב צו גיין אין שוויץ און האבן א גוטע cold plunge. So דו דארפסט גיין צו די most quietest room, דו דארפסט גיין צו א א נו ווי זאגט מען floating pod. אונז קענען schedule ן, אונז קענען schedule ן. If you're a floating pod and you watch this podcast, you can sponsor this episode. This pod. שכוח. יא, און אויב דו ווילסט sponsor ן א floating pod. For this podcast, I will single-handedly plunge this guy right in it. איך מיין אונז דארפן sound healing נאך דעם, אלעס וואס אונז האבן צוזאמגעהערט. So, very, very interesting. Where are we going back to? אה, דו האסט אנגעהויבן ענטפערן אז נאך forty five minutes ווען מ'לייגט זיך אראפ און דו הייבסט אן טון sound, ווערט עס fully quiet, ס'ווערט silent. So ס'איז sounds, און און איך incorporate sounds אויכעט, complete sounds, no sound. Create נישט קיין שום sound at some point. שטיל. In between, איך incorporate silence in between זאכן, just sounds. אזעלכע breaks. Yeah. It's very important, your mind is going is able to go much deeper and hear your own sound and go into yourself deeper. Sounds is a is one of the first of all one of the most healing sound sound instruments is your voice. וואס הייסט מיין voice? דיין voice איז א sound healing instrument. So דו זאגסט אז בשעת איך רעד יעצט היילט עס מיך? מיין voice היילט מיך? בשעת דו רעדסט? No. So וואס? ווען דו צוקלאפסט דיך א שטארקע קלאפ, וואס געשענט? Ouch! די ouch איז healing. וואס דער שריי? די שרייען ouch איז actually part of the healing of the wound, it helps you being able to hold space for that wound, ס'העלפט דיך דורכגיין און דורכגיין די pain די pain. דו קענסט דיך imagine ען יעצט באקומען א terrible wound און און imagine וויאזוי דו קענסט עס דורכגיין? איך וויל נישט. Can you imagine it? איך קען עס imagine ען, יא. קענסט imagine וויאזוי דו קענסט carry ען די pain? A real painful thing. You imagine screaming probably. So דו זאגסט די שרייען ouch, די אאו! דאס דיין voice איז א sound healing instrument. דו קענסט נעמען, דו קענסט טון exercises מיט דיין voice און אנקומען אריין אין דיך. ס'דא וואס הייסט voice activation, דו activate סט דיין voice און דו גייסט דורך דיין voice אריין אין דיך. ס'דא ס'דא certain. ווען איינער טוט punching bags און גייט דאס איז sound healing. Wow! איינע פון די זאכן, איינע פון די זאכן וואס איך האב טון אסאך מאל, איך גיב שוין צו סאך information אוועק פון מיין sound healing, איך ווייס נישט. איינע פון די זאכן וואס איך טו אסאך מאל איז, איך נעם די ווערטער אין עוד מלבדו, און איך מאך יעדעם איינעם עס זאגן צוזאמען מיט א certain vibration, so ס'וואלט געגאנגען אין something like this. יעצט קען מען עס actually try ען. So let's do this. Studio audience. מאך צו דיין אויגן. נעם א טיפע אטעם אריין. לאז עס גיין. און וואס מ'גייט טון איז אזוי. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. I didn't do the intention though. No, I'm serious. I was I was too busy with the studio audience taking a video of the situation. There's no point עכט אין עס איבערטוהן but just the concept. ווען דו ביסט אין א פלאץ ווי דו ווי דו האלטסט דיך מיטן ground און דאס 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 טוה איך שוין usually נאכן טוהן exercises ווי דו האסט דיך שוין אנגעפאנגן ground ן דאס קען דיך טראגן צו אסאך א טיפערע פלאץ פון זיך ground ן נאך סאך מער און certain מענטשן האבן certain experiences א elevated experience פון just דאס דיין voice איז זייער powerful און especially די דריי ווערטער. אין עוד מלבדו. I once did it אין עפעס א זאך. אין psychological אין עוד מלבדו איז ביטול. Surrender. So ס'איז זייער דיין גאנצע powerful. Sound healing איז based אויף א חסידות perspective I guess. יא. I would say so. און דו נוצט עס, דו channel סט עס אריין אין א direction פון sound healing און דו טוסט עס intentional כדי אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט אנצוקומען צו די center point וואס די center point איז צו זיין surrendered און ארויסקוקן אויף די goal וואס דאס איז basically. דינען די אייבערשטער, און האבן א focus אויפן וועלט, האבן א בעסערע life, פארשטיין פארוואס ביסט געקומען, פארשטיין פארוואס, you know, וואס דו זוכסט דא אויפצוטון, און די healing איז just די avenue וואס דו נעמסט דורכצופארן, ס'איז נאר די method, די channel וואס דו גייסט דורך. און again, איך פיל ווי איך וויל עס stress ן, because זייער אסאך מענטשן ווערן stuck אין healing און פארגעסן פון די part. די goal איז נישט צו זיצן אין healing. די goal איז צו גיין און זיך אראפזעצן לערנען תניא, לערנען יושר דברי אמת, לערנען מסילת ישרים, לערנען בעל שם טוב, לערנען. די serious stuff. אריינגיין און און אנפאנגען זעהן אז די גוטע feeling וואס דו קענסט האבן ווען דו האסט אראפגע load ט א שווערע load פון pain פון trauma, און דו פילסט, און זייער אסאך מענטשן האבן spiritual experiences ווען זיי טוען healing work, דו קענסט צוקומען צו די part, צו די פלאץ, דורך simply זיך connect ן מיט די אייבערשטער דורך תורה און מצוות. so זייער important, בלייב נישט stuck. ס'איז א launching pad. גיי זוך זוך דיין truth, זוך דיין inner self. so דו האסט פריער גע touch ט אויף א topic which האסט עס גע mention ט פאר א second און דורכגעפארן, וואס דו האסט געזאגט ס'איז דא א difference צו איינער קומט פאר זיך צו היילן אדער קומט פאר maintenance work, so איך וויל וויסן like איז sound healing א זאך וואס איז אזוי ווי גיין אין שוויץ סתם יעדע וואך ווייס ווען אדער איינמאל צוויי וואכן ארויסצונעמען סתם די זאכן וואס זענען tight אדער איז איז עס א real healing process וואס איז. so ווען איך רעד פון פון עכט אויפ clean ען עפעס רעד איך ווען ס'איז דא pain וואס מיט sound healing פון איין session sound healing you're not gonna get there. It has the possibility though פון טון continuous work מיט sound healing צו אנקומען דארטן. אדער קענסטו גיין צו א פראגראם וואס איז designed אויף זייער א intense level צו clean ען trauma, ס'איז דריי פיר טעג whatever it is, ס'איז דא זייער אסאך programs out there, ס'איז דא אנכי, הנני, awakening, ס'איז דא many programs, יעדע איינער מיט זיין unique method און וועג וויאזוי ס'קומט ס'ברענגט דיך, און און יעדע איינער איז געמאכט פאר אנדערע מיני מענטשן, פאר אנדערע מיני trauma, נישט specifically פאר אנדערע מיני traumas but יעדע מענטש איז different, אנדערע מיני frequencies, that's exactly right. So וואס געשענט איז אז יא, דו דארפסט, sometimes דו פילסט אז something deeper needs to be done, you do it. But ס'מיינט נישט אז יעדעס מאל, דאס איז די catch דערפון, יעדעס מאל דו פילסט low, דארף איך יעצט לויפן צו עפעס א intense program? ניין! דו פילסט low? Go do a breath work, do a sound healing, go for maybe energy healing, not a big thing. וואס איז energy healing by the way? ס'איז דא different methods, ס'איז דא cranial, ס'איז stemmed, cranial איז פון פון somatic, somatic איז. כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דאס איז. Somatic איז about realize ן וויאזוי trauma ווערט גע store ט אין די body. אוי. און וויאזוי נישט אין די ס'affect מח? אין די גאנצע body. אה, טאמער איינער האט חס ושלום א accident אדער anything happen to אים, איז דא trauma אויף יענע area. דאס אויכעט, ניין, but וויאזוי trauma, emotional trauma, איז being stored אין your physical body. וואס אזעלכע files איבעראל? יא. האסט שוין אמאל געהאט רוקן ווייטאג? יעדע סעקונדע. ווען איך זיץ מיט די mouse און איך רוק ארום פאר אפאר שעה straight, איך פיל די stretch. און דו ווילסט טראכטן אז ס'איז א emotional, אז ס'איז א physical chronic illness אדער whatever. איך האלט אז ווען איך וואלט נישט געזעצן אזוי סאך שעה וואלט איך עס געקענט avoid ן. No, but I have it always. I ממש always have קען איך share ן מיט דיך עפעס? Sure. Okay. So איך מיין נישט מיט דיך, מיט יעדעם איינעם. איך האב גע struggle ט מיט מיט היסן. So happens ווי היינט בין איך אביסל פארקילט. און but איך האב גע struggle ט מיט היסן for many years. און איך האב עס אנגעקוקט ווי א chronic cough. און די דאקטערס האבן געזאגט ס'איז א chronic cough. קענסט גארנישט טון. קענסט דיך פארשטעלן ווען איך פלעג שפילן און זינגען ביי שמחות און whatever, איך האב אייביג גע struggle ט מיט דעם. און איך בין געקומען צו א certain realization אפאר חדשים צוריק אז די גאנצע היסן איז איך pick אויף מענטשנ'ס negative energy, און היסן איז איינע פון די methods פון release ן. וויאזוי, ס'איז דא פיר methods וויאזוי די body release toxins. ס'איז די bowel movements און וועג וויאזוי מ'גייט אין בית הכסא. Sweat ן. That's the third. Sweat ן, דאס איז דורך די physical body, דורך די skin, און דורך די lungs, breathing, okay? Yawning, coughing, sneezing. So, obviously אז ס'איז דא אסאך toxins, you're gonna cough. ס'איז דא אסאך toxins, You're going to have rashes, it's going to come out in different ways, acne and whatever, all the different skin things, איז האט צו טון מיט די toxins that are trying to get out of your body. Yes. So דו קענסט טרעפן די mental part ווי מען קען עס fix ן און ס'גייט change ן דיין גאנצע. So קוק אן וואס איז געשען, right? So איך האב געהוסט פאר א לאנגע צייט, און איך האב דעמאלטס געקויפט א קריסטאל, ס'איז דא crystals, so אונז ווייסן מיר די אבני שוהם, די אבני מילואים, די שטיינער, די אלע crystals, די אלע שטיינער זענען, האבן energies אין זיך, ס'האט power, ס'שטייט אין זוהר. רבינו בחיי, יא. ס'איז דא א famous story פון עפעס א קינד וואס האט געווען משוגע קראנק, און ס'איז געווען עפעס א diamond פון עפעס א עושר וואס די קינד האט זיך געשפילט מיט, און די קינד איז עפעס געווארן אויסגעהיילט און צוריק געקומען, מ'האט געזען די diamond אדער די שטיין whatever האט נישט געהאט די זעלבע צורה, איז צוריק געקומען ס'האט נישט געהאט די שיין, און ס'איז אריינגעגאנגען די energy אריין אין די קינד און דאס האט אים געהיילט. So וואס געשענט איז אז ס'איז דא crystals וואס זענען וואס זענען known פאר certain זאכן וואס ס'העלפט, so ס'איז דא א קריסטאל וואס העלפט דיך protect ן פון אנדערע מענטשנ'ס energy, so איך האב געקויפט א קריסטאל וואס ס'איז actually א necklace, כ'האב עס אנגעהאט אונטער מיין העמד פאר זיך צו protect ן, כ'האב literally אריינגע walk ט צו א chiropractor's office, כ'האב עס actually דא, כ'טראג עס שוין נישט, כ'דארף עס שוין נישט טראגן, כ'האב עס אבער אייביג אין מיין טאש just in case. כ'קען עס זען? Sure. איך האב איין טאג אריינגע walk ט צו א chiropractor's office, די second כ'האב אריינגע walk ט האב איך מיך גענומען הוסטן, און דאס איז א chiropractor וואס טוט אויך אביסל emotional work מיט מענטשן, ס'איז דא דארטן stuck energies, און. איז א onyx? וואס איז דאס? דאס הייסט black tourmaline. די שטיין. So למעשה, so so let's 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 have the full story of this. זייער גוט. So וואס איז געשען איז, איך האב געקויפט די קריסטל, איך האב עס אנגעטון, ס'איז געווארן אביסל בעסער. אה, so כ'האב אריינגע walk ט די chiropractor's office, און literally כ'האב מיך גענומען הוסטן, ס'איז געווען נאך פאר כ'האב געהאט די קריסטל, און כ'האב גע realize ט I gotta do something about it, so כ'בין געגאנגען, ס'איז דא א store אין מאנסי וואס טוט וואס האט crystals אין די היימישע געגנט, א אידישע פרוי, און און ס'איז געווען זייער interesting די וועג וויאזוי זי האט מיך געמאכט, כ'האב איר געפרעגט ווי גיי איך דא, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס crystals זענען, זאגט זי, זי געבט מיך אזא basket און זאגט גיי collect עפעס crystals, I'm like וועלכע? זאגט זי just גיי whatever וואס ס' resonate מיט דיר. כ'האב מיך גענומען collect ן crystals, און guess what? אין יעדע קריסטל איז דא א explanation, האט זי מיך געוויזן די קריסטל איז דאס, די קריסטל איז יענץ, like זי האט נישט סתם אויפגעמאכט אויפן פלאץ, ס'איז זאכן וואס זי האט א גאנצע guide וואס יעדע קריסטל, די נאמען, די color, וואס ס'מאכט און וואס ס'ווייזט. ס'געווען אזוי funny וויאזוי איך האב גע choose ט crystals וואס האט באמת resonated מיט certain challenges אין מיין life, מיט certain challenges, מיין מיידל איז געווען מיט מיר און זי struggle ט צו שלאפן. ווי אלט איז זי? זי ווערט 10 יאר יעצט. זי האט גע choose ט צוויי crystals, און די צוויי crystals צוזאמען זענען מורא'דיג powerful צו העלפן איינשלאפן, און זי האט גענומען די צוויי crystals ליגט אונטער די קישן יעדע נאכט און זי שלאפט איין א מחיה most of the night. Okay, so דאס איז powerful crystal. יא. יעצט די הוסטן ס'איז נישט געווארן clean. So איך האב געטון עפעס א program, א intense program, פאר פאר פסח, און ס'איז געקומען מיין רייע צו גיין אויפן בענקל, אויפן הייסן בענקל, און אנפאנגען process ן א א certain emotion, און ס'איז צוגעקומען און כ'האב דארט נאך גע share ט די זאך פון די coughing און די realization about energies און whatever. צום point בין איך צוגעקומען צו עפעס א intense trauma וואס איך בין אריבערגעגאנגען אלס קינד, און איך האב באמת גע process ט יענע trauma, כ'האב געטון משוגענע intense work, און איך בין געקומען צו א certain awareness, די facilitator האט מיך געמאכט aware פון אז אז ווייל דו טראכסט אז דו סתם דו pick סט אויף מענטשנ'ס energy פון יעצט, you're still carrying around energies פון מענטשן פון ווען דו ביסט 5 יאר, פון 10 יאר, פון 8 יאר, דו האסט נאך די energies stuck אין דיך, you're holding on to it, דו דארפסט עס לאזן גיין. So ער האט מיך, כ'האב געטון עפעס work דעמאלטס דארטן אויפן פלאץ, but יענע נאכט האט מען אונז געהאט אין part פון די process א breath work. און מיין intention פאר די breath work איז געווען צו release ן די אלע energies וואס איך האב stuck פון מענטשן. Hyper focus. נישט קיין hyper focus, דאס איז געווען מיין intention, און נאכדעם האב איך געלאזט גיין, I let it go. באשעפער, דאס איז מיין. דאס איז מיין intention, איך געב עס יעצט פאר דיך, you take me wherever you wanna take me. Now listen to this, okay? Twenty minutes, a half hour into the breath work, I'm starting to cough. Serious stuff. כ'האב מיך גענומען היסן, כ'האב געדארפט ברעכן. כ'האב נישט געקענט ברעכן but כ'האב געקענט שפייען. זיי האבן מיך געברענגט עפעס א plate אין וואס צו שפייען פאר twenty minutes non stop. Like יעדער איינער איז אין זייער process און יעדער קען אטעמען און די music און אלעס. און איך היס ווי א בער, ווי א twenty minutes מיט רישות איז א understatement. ווען כ'האב געענדיגט די breath work און איך געב א קוק אויף דעם plate it's full of blood. Like I really took it out. און since דעמאלטס איך בין clean. Wow. So איך מיין אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט כל דקפיד קפיד, כל דלא קפיד לא קפדי בהדיה. I only know it from the ליפא song קיין עין הרע. So יעדער איינער וואס איז מקפיד איז עס מקפיד אויף אים, און איינער וואס האט נישט וואס anyone כ'מיין וואס דאס איז וויל. Specifically אין עין הרע. יא? מיינסט אזוי? כ'מיין אזוי. Certain things. עין הרע. Energies. Energies איז אויב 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 דו care סט about it, אויב דו פילסט associated צו עס, גייט זיין associated צו דיך. אויב דו גייסט נישט זיין Definitely דא אריינגעטון אסאך אין דעם. Truth אין עס, און חוץ ווייל ס'איז דא אסאך truth אין דעם אויכעט אז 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 ס'אמת דאס, אבער איז אויך ס'דא מענטשן וואס זענען מער susceptible צו צו ווערן affected, ס'דא מענטשן וואס זענען empaths זיי ווערן זייער שנעל איבערגענומען און affected, יעצט דו דארפסט דיך אויסלערנען זיך אליין צו protect ן, זייער אסאך מאל וואס איך טוה אין sound healing ווען איך facilitate work איז און איך פאנג אן פילן ווי די energy פאנגט אן ווערן זייער strong פאר מיך, קודם ס'דא ס'דא זאכן וואס איך טוה like איך מאך זיכער צו האבן מיין window אפן at that point אז ס'זאל circulate ן לופט, but זייער אסאך מאל וועל איך צומאכן מיינע אויגן און זיך imagine ען די ווערטער שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, just visualize ן די ווערטער, און אסאך מאל וועל איך visualize ן אזא energetic protection ארום מיך וואס נעמט, ס'נעמט נישט גארנישט אריין פון די pain פון די זאכן, איך ווייס אז איך בין susceptible און vulnerable פאר עס, און therefore I'm taking measures to protect myself, איך האב פון די שטיין וואס איך האב דא א קליינע האב איך א גרויסע, איך מיין א גרויסע, אזא size, וואס ס'ליגט אייביג אין front פון מיך ווען איך facilitate any work, it's always there, it helps me protect myself. So דאס גייט אויך אריין אין די זעלבע זאך פון מענטשן וואס גיסן בליי. ס'דא מענטשן וואס האלטן אז ס'איז א זאך וואס העלפט קעגן עין הרע, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס don't care, דאס גייט זיי נישט אן און געגאנגען ווייטער. So obviously מוז עס זיין. ס'קומט down, it comes down to a very strong point, און גראדע רבי יום טוב גלעזער teach ט דאס, ער רעדט פון דעם. Forget about רבי יום טוב גלעזער פאר א מינוט, די בעל שם, די מעזריטשער מגיד שרייבט אויף די ווערטער והבוטח בהשם חסד יסובבנו, איינער וואס פארלאזט זיך אויפן אייבערשטער גייט אים ארום נעמען חסד, שרייבט די מעזריטשער מגיד וחס ושלום כשלהפך חס ושלום אויב ס'איז פארקערט, און ער explain ט דארטן וואס הייסט פארקערט אז ער איז אייביג אין fear of עונשים און דינים, עונשים און דינים מיינט fear of rejection of failure, fear of pain, fear of זאכן וואס קענען געשען צו דיך, און דו לעבסט אין fear, דאס איז וואס דו ברענגסט אראפ אויף דיך, דאס איז וואס דו ביסט מושך, דאס איז די energies וואס דו ביסט מושך. דאס גייט דיך ארומנעמען, דאס גייט דיך יסובבנו. Exactly. If you buy into the system it affects you. אויב דו האסט אייביג. It manifests. יא? יא. It manifests. It manifests, exactly. אויב דו פאנגסט אן, אויב דו האסט fear אז מ'גייט דיך, איינער גייט דיך hurt ן, אויב דו, מיר זעהן די מענטשן וואס ווערן גע screw ט financially איז די וואס האבן מורא פון ווערן גע screw ט financially, די מענטשן, it's it's always where your fear. זיי האבן א feeling אז ס'גייט געשען. Because they have a fear of it. ס'דא מענטשן וואס האבן accidents און זיי זאגן איך האב געפילט אז עפעס גייט געשען היינט. ווייסט איך מיין? זיי האבן געוואוסט פון פארדעם אז you know, איך האב געפילט ס'גייט גיין wrong, איך האב געפילט. Obviously, איך question נישט די זאך אז זאכן וואס געשען איז באשערט אז ס'זאל געשען, די אייבערשטער האט עס געמאכט און דאס איז לטוב, ס'איז נישט לטוב, ס'איז טוב מאוד מאוד, דאס האט געדארפט געשען, פארוואס? קען זיין אונז פארשטייען מיר נישט אייביג, און נישט אייביג מוז מען פארשטיין, ס'איז okay, מען קען just surrender ן צו די part אז דאס איז די fact און דאס איז גוט פאר מיך אפילו איך פארשטיי נישט, אבער אבער ס'איז דא די idea פון קענען manifest ן, פון קענען אראפברענגען מושך זיין, זיין א כלי. צו זיין safe, זיין א כלי אז די זאכן וואס דו האסט מורא און איבערדרייען אוועקגיין ארויסנעמען די fear, obviously you gotta process it, דו דארפסט זען פון ווי די fear קומט, דארפסט זען וואסערע beliefs דו האסט ארום און clean עס אויף. רבי יום טוב גלעזער פארציילט א מעשה וואס ער האט געהאט, ער פלעגט פארלערנען אין אש התורה אין ארץ ישראל, ער איז געווען זייער involved פאר אסאך יארן, אין ארץ ישראל אין ירושלים קענסטו נישט, אזוי פארציילט ער אז דו קענסט נישט לאזן קיין bike, א two wheeler קענסטו נישט לאזן public, as soon as דו לאזט עס public, meaning אויף די street, ווערט עס אוועקגענומען, און אפילו אויב ס'ליגט מיט א chain וועט די רעדל פעלן, עפעס וועט פעלן, דאס גייט נישט בלייבן דארטן גאנץ, וואס ס'קען אראפקומען קען אראפקומען. so ער פארט אסאך מיט זיין bike דארטן, ער travel ט ארום מיט זיין bike, ער פארט, ער גייט mountain biking a lot, און but ער גייט זיין זייער אסאך מיט זיין method of travel איז מיט זיין bike, און ער איז געפארן מיט זיין bike צו גיין פארלערנען, ער האט נאך געהאט אפאר מינוט און ער איז געזיצן דארטן, ער איז געשטאנען דארטן אונטן אויפן גאס א אפאר חברה מ'האט געשמועסט און whatever, שוין at some point ער גייט ארויף און ער האט אייביג אין די buildings, ער האט צוגעשפארט יענע buildings, ס'איז נאך אזוי ווי outdoor, זייער אסאך אין ארץ ישראל קענסטו זען ס'איז outdoor א gate, ס'האט שוין א דאך but ס'איז נאך אפען פון דארטן האט ער א spot ווי ער פלעגט אייביג לייגן זיין bike צוטשענען whatever. so שוין ער איז ארויף פארלערנען און קומט אראפ אפאר שעה שפעטער ער איז געזיצן דארטן פאר most פון די טאג און ער גייט צו זיין spot ווי זיין bike דארף ליגן ס'איז נישט דארטן. הילד איננו. די bike איז נישט דא. און בקיצור ער טראכט וואס קען זיין שוין ער walk ט ארויס און ער זעט ס'ליגט אינדרויסן אויף די street. outside on the outside אין public ווי אינדרויסן פון די gate. אין ירושלים ווי מען קען דארטן ווערט עס גע'גנב'עט. און זיין point וואס ער ברענגט ארויס איז איך האב נישט קיין fear, מען קען נישט מיך touch ן און מען קען נישט מיך touch ן מיינע זאכן, איך האב protection, איך manifest protection, און therefore איז מיין bike געווען protected און קיינער האט עס simply נישט גע touch ט. ווען דו ביסט א מענטש וואס האט fear, דו vibrate סט די fear, די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן פון vibration, דו vibrate סט די fear ווייל אונז זעמיר אלע פון א collective פון די אייבערשטער, וואס די אייבערשטער האט באשאפן, דו vibrate סט די fear, און דו deliver סט די fear, דער מענטש פילט די vibration. just וויאזוי ווען דו האסט אמאל געטראכט פון איינעם, און פונקט דעמאלטס call ט ער דיך אריין, ס'איז דא א vibration וואס געשענט, so אויב דו vibrate סט fear, ביסטו vulnerable פאר די fear וואס דו האסט מורא פון, און איך ווייס א מענטש וואס האט מורא פון ווערן אנגעהאקט ביי גוים, ער איז געווארן אנגעהאקט די ביינער. Wow. so זאגסט אז אז אין דיין mind control סטו מיין bike איז protected outside קיינער גייט עס נישט touch ן. It's not moving. Wow. מושי, איך כאפ ס'גייט דא פאר? יא. Okay. לאמיך עס אריינברענגן צו זייער א common זאך וואס געשענט אסאך, איך מיין יעדער איינער גייט קענען resonate ן, most מענטשן. ווען דו פארסט און דו drive סט און דו האסט די fear אז דו גייסט ווערן גע pull ט. How many times does it actually happen? ווען ס'איז דא די fear, ווייסט איך מיין יעצט ביסטו אנגעצויגן, יעצט ביסטו אנגעצויגן און דו יאגסט דיך און דו speed סט און דו האסט מורא. און וויפיל מאל בין איך דורכגעפארן, איך טאר נישט זאגן, איך האב גע speed ט און איך בין דורכגעפארן און איך בין געווען protected. איך גיי נישט ווערן גע pull ט. נאכאמאל, ס'איז דא צייטן וואס ס'איז על כרחך, no matter what. דו דארפסט יעצט דאס דורכגיין, דאס איז די זאך וואס דארף געשען, פערטיג. קענסט טון וואס דו ווילסט. די אייבערשטער האלט די שטעקן אין די האנט און ער זאגט וואס יא וואס נישט. ער כאפט אלעס אן ער דרייט אלעס וויאזוי ער וויל. By animals you see it, something you're not allowed to turn your back on certain animals, cause they sense your fear, they know if you're scared then they're gonna go after you, if not, נאו. און נישט נאר דאס, די זעלבע זאך מיט animals, וועסט זען ווען, ווייסט זייער interesting, כ'האב עס גע notice ט. איינער וואס האט newborn chickens, פופצן זעכצן שטיק, כ'האב מיך איינמאל אראפגעזעצט און כ'האב כ'האב געכאפט א chicken און איך האב אים גענומען אזוי massage ן און ס'האט גע sound ט ווי דער chicken האט עס actually ליב but ס'איז נאך קליין ס'האט נאך מורא פון מענטשן. ווען ס'האט געענדיגט ווען ווען כ'האב געענדיגט כ'האב עס אפגעלאזט וואס האט דער chicken געטון? האט זיך גענומען אזוי ווי שאקלען די פליגלען און וואס טוט ער? ער release ט אלע energies וואס ער האט באקומען פון דיך. און it's true with animals, animals פילן ווען די דיין vibration איז נישט one hundred percent clean זענען animals נישט comfortable מיט דיך, אדער זעען זיי דיך פאר א threat. וויאזוי האט די אור החיים הקדוש געקענט האבן א לייב און נישט זיין buddies מיט די לייב? Very simple. זיין vibration, זיין frequency זענען געווען הונדרעט percent clean. Pure. ס'איז געווען אזוי pure אז די לייב האט געפילט perfectly comfortable און די לייב האט just געטון זיין duty וואס די אייבערשטער האט אים באשאפן פאר, פאר די specific זאך, ער האט אים protected. Wow. איי וועסטו פרעגן interesting question that I don't have the answer so. ער האט מורא געהאט פון די רויבערס, נישט געקענט manifest ן די protection פאר די רויבערס? Interesting question. בחירה, technically. בחירה comes into play. I Other don't know. people have ער בחירה. געדארפט טון זיין השתדלות. וואס ער זאל hire ן רויבערס? I don't know. I guess די אייבערשטער האט עס אזוי אויסגעשטעלט. אזוי די גנב לייגט מען אלס די שומר? Like וויאזוי ווילסטו? But anyway, דאס איז געווען פאר staging, די לייב איז געווען פאר staging, זאלסט דיך איינרעדן אז ער האט א לייב וואס קען דיך צורייסן, ממילא גייסטו נישט גנב'ען. Coming to a שטיקל close, so is there any anything else? So איך מיין אונז האלטן ביי די ending, unless דו האסט עפעס צוצולייגן. I think we'll leave that for for part two. יא, ס'קומט געהעריג א part two. אונז גיימער מאכן א two point o אין א יאר ארום, אונז גיימער געהעריג דורכגיין די גאנצע זאך, like די history מיט אלע details, ס'דא אזוי סאך זאכן צו cover ן. ס'דא אזויפיל זאכן צו cover ן אין sound healing, there's so much, און איך זאג די אמת, איך בין נאכנישט דארטן, און איך האלט נישט אז איך גיי אייביג any time אנקומען צו אלעס אלעס, ווייל ס'איז נישט מעגליך אנצוקומען צו אלעס, ס'איז א וועלט וואס ווייל אז ס'איז נישט דא אזויפיל אין די modern וועלט איז נישט דא אזויפיל פון די medicine וועלט research אויף עס, עס איז מער א ס'איז מער א זאך וואס איז איבערגעגעבן געווארן אין די indigenous tribes און און ס'איז דא זייער אסאך scientists וואס האבן יא געטון research און ס'איז דא דא א book דארטן א book דארטן information, there is so much און. ס'דא יעצט פון מענטשן וואס try ען צו מאכן ווי לענגער די body זאל זיך האלטן right, און צו freeze ן bodies נאך זיי זענען טויט, preserve ן מיט די זאכן איז אויכעט זיי זיי research ן אויף די frequencies פון די מענטש וואס האלט די מענטש גאנץ, דאס איז איינע פון די researches וואס זיי גייען וואס כ'האב געזען וואס איז like זיי try ען אויסצו figure ן וויאזוי די frequencies פון די וועלט ארבעט און נעמען די properties און עס לאזן אין א מענטש זאל אדער מען זאגט אז you know אלע מיני זאכן כנפי נשרים let's say איז airplanes אדער זאכן וואס you know ס'געשעט די אייבערשטער האט נישט געוואלט release ן די technologies און די information פאר די וועלט ביז היינט, but די closer ס'קומט צו משיח יא, איז דא זאכן וואס קומען ארויס און וואס זענען טויזענטע יארן נישט געווען available, somehow יעצט האט די מענטשהייט עס אויסגעפונען ווייל די אייבערשטער וויל אזוי, for whatever reason. So איינע פון די זאכן איז תחיית המתים. So אפשר פונקט אזוי ווי כנפי נשרים, אויב ס'דא מענטשן וואס האלטן כנפי נשרים איז airplanes, די same type of way קען זיין תחית המתים דורך פארשטיין וויאזוי properties און frequencies ארבעטן, כ'ווייס נישט, איך I'm not saying anything, איך just געב די information, ס'איז ס'איז כ'ווייס נישט צו ס'איז controversial צו ס'איז א זאך, but ס'איז דא א זאך וואס הייסט ספר יצירה, כ'ווייס נישט וואס שטייט דארט, כ'האב עס קיינמאל נישט געלערנט, כ'האב עס קיינמאל נישט גע study ט, but ס'איז א actual fact וואס ארבעט, און דו זעסט יעצט ביי פלייש למשל יא, מען create vegan פלייש וואס איז פון ground up און איך ווייס ס'טוט זיך יעצט אין OU צו צו ס'איז פליישיג צו ס'איז like די recreate פלייש פון פון nature so איז עס עפעס וואס דו דארפסט ווארטן זעקס שעה? איז עס עפעס וואס איז פליישיג? איז עס עפעס וואס you know וואס ס'דארף האבן שחיטה? Wow. Yeah, it's all it's all אלף בית, it's all דיבור, דיבור איז דבר, and it's all word and sound, that's all it is, די גאנצע. דו האסט געזאגט די רואים את הקולות, דאס איז געווען. Exactly. דאס איז וואס די אייבערשטער האט אריינגעגעבן, so. It's all one vibration. So ס'איז interesting, ווייסט ווען מ'זעט וויאזוי די עסן, like די גאנצע וועג וויאזוי די וועלט איז צוזאמגעשטעלט און מ'גייט אריין און קוק דא אונז זעמיר אין א room און דו קומסט אריין איך גיי ארויס דאס, נאכדעם איז דא קוקן פון like פון די physics פון די מער פון like די inside פון יעדע זאך, דאס קען נאר זיך צוזאמהאלטן ווייל די properties פון דאס האט די אייבערשטער גע decide ט די frequencies איז שטערקער אויף דאס, so די material ארבעט אזוי, און ווען איך נעם צוזאם די frequencies מיט די געשעט אזא מין material, דאס איז ווייעכער, און ווען ס'ווערט א גאנצע pile ווערט עס הארטער. אייזן איז קעלטער, האלץ איז ווארעמער, like all the different things, it's all frequencies, different frequencies. Right, און די וועג וויאזוי ס'קומט זיך צוזאם און ס' create א pure וועלט פון אלע זאכן צוזאמען, ס'איז just fascinating, ווייסט, אזוי ווי איך האב שוין געזאגט לעצטע מאל, די רמב"ם זאגט דו ווילסט ברענגען איינער closer צו אידישקייט, איז טון אים אריין אין די בריאה, ווייז אים די באשעפער'ס יצירה, ווייז אים nature, פארוואס? Because די רגע ער גייט אנהייבן אריינקוקן און זען די טיפקייט פון nature, גייט ער automatically באקומען א connection, ער גייט פארשטיין. That's how it all started, אברהם אבינו. אברהם אבינו looked at the world and saw די אייבערשטער. So. Not smarter than him. יא, וועגן דעם מגן אברהם, ער דארף אונז מגן זיין, ער איז געווען, ער האט נישט געהאט זכות אבות, ער האט נישט געהאט. בכל חותמין, בכל חותמין. Exactly, ער איז געווען אליין דער וואס איז געגאנגען זוכן די אייבערשטער. אונז קומען יעצט אן צו די end, כ'מיין אונז האבן גע cover ט די basics פאר יעצט, און שוין צו לאנג די podcast, but ס'איז די זומער, די עולם גייט עס enjoy ען. Studio audience איז אן שפילקעס. יא. So פאר אונז ענדיגן יעדע episode בעטן אונז די guest זאל געבן א 60 second message בערך, אביסל ווייניגער אביסל מער, צו יענע camera דארט, קוק אריין גראד אין יענע camera דארט, זעסט דארט? So מיין message פאר כלל ישראל איז אזוי, so א מענטש קען זיך טרעפן אסאך מאל אין א פלאץ און ער פאנגט אן טראכטן, ווי שטיי איך דא מיט די גאנצע זאך? וואס קען איך טון? איך בין אביסל stuck, איך פיל עפעס נישט fulfilled אין מיין לעבן. אדער לאמיר זאגן דו שטייסט באמת אין א עכט עכטע טיפע פלאץ ווי די די זאכן נעמען דיך ארום, דו ביסט stuck אין דיין לעבן, דו פילסט unfulfilled. דו האסט א chance. There is a chance. דו קענסט צוריקקומען צו דיך, צו דיין שורש נשמה, און ווערן in touch מיט דיין שורש נשמה פון א אמת'ע פלאץ, און דו קענסט אויף clean ען די אלע זאכן. ס'איז שווערע ארבעט, but יא, דו קענסט. Beautiful. Wow. Thank you so much פארן ארויפקומען. אונז גייען מיר definitely מאכן א part 2. But אויב איינער פון די viewers האבן ליב געהאט די episode, Subscribe. Subscribe. דריק די subscribe button. לאז אונז באקומען מער followers, ווייל מער followers מאכט אז מענטשן זאלן, מער advertise, מער advertising מאכט אז אונז קענען cover ן די episodes. So, און אויב דו האסט געהערט א ad און דו ווילסט נוצן זייער service און דו גייסט זיי נוצן, זאג זיי, דו האסט עס געזען אויף Latest Talks, זאלן וויסן צוריקצוקומען צו advertise ן. און אז דו האסט enjoyed די episode, like, comment. יא, לאז אונז וויסן, צו דו האסט עס enjoyed צו נישט. אין די comments איז דא א super thanks, וואס דו קענסט געבן געלט צו support ן. אויב דו ווילסט זיך נישט אויף sign ען צו Latest Talks Plus, אדער דו ווילסט נישט swipe ן יעדע חודש 9.99, no problem, מאך א comments פון 10 דאלער, 15 דאלער, 20, 50 דאלער, 100 דאלער, 500 דאלער, whatever works, whatever דו קענסט. Billion dollar. ניין, מ'קען נאר up to 500 דאלער מאכן, א super thanks, but you Yeah, know, we'll make an exception. Get צוויי comments פאר 500 דאלער, whatever. The point is, אז support the episode באמת, ס'העלפט אונז ארויס, ס'מאכט אונז זאלן קענען אנגיין. און אז דו enjoy the episode, like, געב דיין super thanks, comment, subscribe, און share עס מיט א friend זאל ער אויך הנאה האבן, און זיי געזונט.